mi na hih lamtak uh na theih nadingun hih lai a hong gelh ka hi hi. Halleluiah. Johan a lian 3 a neu 16 tawh kibang lo. Johan a lian 3 a neu 16 pen nuntak tawntungna a neih theihna dingun, ci a cianga a nei nai lo khat in a neih theihna ding. Ai ve. Ai na le, tua laikhak tua kong sim pen nuntak tawntungna neih theih nading hi nawn lo, tua pen a nei na hih lamtak neih khin, hih lamtak theihna dinga lai kong khak hi, ci ai ve. Halleluiah. Ina tuni-a pen khamuanna cih tua gen nuam hang ei maw? Hei, tua khat hi le. Khamuanna ahih kei leh a kipzia ci ni maw? Khamuanna ci uh le a kipzia. He, amah khanchet a kipzia cih hong pia maw? Tua i Lai Siangtho bulphuh pen dena i sim maw? Johan a lian 5 a neu 13. Pasian Tapa a um mite in nuntak tawntungna a nei na hih lamtak uh theihna dingin lai kong khak hi. Tuni-a kong gen ding thu pen nuntak tawntungna gupna na ngah nang tentan hi nawn lo. A ngah khin na hih lam theihna dinga tentan hi ta hi ve. Zan ni ciangah pen a ngah nai lo khat in a ngah nadinga hehpihna thu kilaktel hi ve. Mawhna thu khawng kilaktel. Aina, tuni-a bel khamuanna hi ta in na neih nading hi lo in a nei khin hih lam theih nading tua khamuanna kisam mahmah mawk ai ve maw? Nambat khat, nih, thum, li. I dinmun kawk, i dinmun khat, natna velna khat nei dih ni. Hih teng pen a vekvua Jesu um vive. Jesu a um lo, um lo a vekvua dinmun nam li gen nuam hi ngei maw? Kingakna nam li ci ni. Jesu um vive. Hih in zong Jesu um, a veka um. Jesu um nambat khat i kingakna ama aw dinmun pen bang hiam cih leh, Jesu um in pawl sungah om in, ahi hang vantung gam ka tung tam maw, hell ka tung tam maw cih pen tel lo. A van a pai ding zong thei lo. A hell a pai ding zong thei lo. Hell gen taleng lau lo. Vangam gen taleng ut tuan lo. Nuam mahmah hi, phamawh sa lo. Mawhna neiteh phamawh sa lo mawk, hik tam lua thak lo. Cinin lote zol hiuhiau in tuibuak leng keu vat ka cih dan pawl hi na. Hell a pai ding zong thei lo. Vangam a pai ding zong thei lo. Pawlpi sungah bel om. Asia zong om, a ke tuiphum sungah zong om, full sungah zong khat peuhpeuh a om ai ve. Baptist Church sungah zong om. Sih cianga vui ding. Pawlpite van. Sumpi la khe ngei lo, pawlpite van gik khat suak. Hell a pai ding zong thei lo, van a pai ding zong thei lo. Sum in a man lam thei lo maw. Tu in a man hang a man lam thei ai ve. Tua hih nambat khat i om le zong khut hong lam leu cin. A yang tu tungtang in bel hi bel ngap vat sai nawn khang. Kem khong bawl phot kul. Nambat nihna pen vantung gam ka tung ding hi. Amen ci ziazia. Aina, vantung gam tung ding. Pasian hehpihna hi, vantung gam tung ding bel ci bilbel in. A yang a tung ding hi nga, lawlaw se tulsa om lai kaite. Senpi loh laitak khat in Jesu hong kum vat leh. I lemtang loh laitak khat. Aina. Om thei hi ven maw. Amah hong kum ni ding pen aman hong gen khol lo hi mawk in, ei a dingah kitel lo hi mawk ahih ciangah, i lemtang loh laitak khat, i senpi loh lai, i nak gil loh veva laitak khat, mawhna i bawl laitak khat bang hawh i ci lel dia, Jesu hong kum vat leh kisik kik man kei kha leng hell ah. Tua i kei nak le la senpite nak la vanah ci da. Hih nambat thumna pen vantung gam ka tung ding hi. Tanau dang nei lo tung ding hi kiuhkeuh. Tua ci kha leng ci om na lo, tung ding hi ziau. Sia Pum nang kidong inah, tua le sia nang mi khat a guk laitak bang Jesu hong kum le a ci le a ke ding, amah leng veve ding a cih dan. Ei pasal pawl bang i lemtang loh laitak khat bang ai leh na za tep veuvo laitak bang ai leh a za ke ding, nang leng veve ding cih dan. Hi bel leitungah ka gamtatna a hoih kei leh Topa thuhilhna tawsatna, ahih kei leh Topa hong it luatna hanga thuhilhna bel ngah kha mai thei tak ing in, ahi hang ka kha ahih leh bel vantung gam tung ding, a ke ding, kei leng veve ding a cih dan pawl hi. Lina, vantung gam tung ning mah hi. Hi zong a tun nop, a tun ding a khamuanna uh kibang hi gel. Ahi hang a kibang lo khatah hih pen Galati a lian 5:22 amah Kha Siangtho a gah in ci le itna, lungdamna, zuivo, lungduaina, migitna, cihtakna, hoihna, dikna, sianthona le pumpi ki-ukzawhna. Kha Siangtho letsong nam kua phak mah banga a gah zong nam kua pha ci ciat ai ve. Ina amah pen nuntakna siangtho zong nei maw, antan thunget ciangah zong kihel thei, sawm a khat zong a man taka khia, missionary a dingah zong a neihsa a khituite sukkhia, Jesu a dingah nuntakna Khazih rimrimel sun zo ta ai ve. Amah pen Kha Siangtho gah nam kuate gah khamuanna a neih khit takte ai na le. Koi ah om na hiam cih kawk ding. Hoih na sakna mun kawk lo ding, i omna mun kawk ding. Hoih i sakna mun kawk lo ding, na omna mun kawk ding. Bang le bang le, Sia Thawn aw, kei nambat khat a om lai ing a cite, khut lam. A bil ciang a lawng khat om e. Kisik kik ahih ciang a, hi ci kik ahih ciang a, pawl ngah lo ahih ciang a. Nambat nihna teng khut lam leuleu. Mak lawmte en kawikawi pong mawk. Bang le bang le kei thumna om gimgem i ngei a ci teng khut lam. A lai sai tua la a me tampi a nei. Khia, khia, khia. Kei lina ciang om ing. Aina, kisuanna om to lo, na om le lam ding hi le lai ve. Lina ciang om ta ngei a cite khut lam leuleu. Khat. Lau pian. Lungdam ei le. Mun dang a bel khat in bel kei thum le a lang hong ci cih ciat se ve. Zong hihna khat nei bilbel mai ve. Tuimui a bel ka pai lai-a nupi khat lusu khai cianga ka dot ka hih laitaka lusu khai cia kei zong phong vatin, nang nambat bangzah ka ci, nambat guk. Guk ciang om kei. Nitakte hih dinmun zong phisian ko kawm inah, kidong taltal ahi tuan khol lo khata gena theih ziauh ding khatin zong hih ninah a hiang tunin khamuanna gen ni mate guai. Hih dinmuna ki-om ai ve i veka a loh theih loh aina. Hih lai pen khami ciang kha, khami i cih pen kamsang zalzal khong hi lo ahi aw. Nei, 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 oh, oh, hei, hi mai, hi mai. Tua mai, kamsang a gilo tam mahmah. Thuak nop lo. Kei bang gospel paina kamsangte deih lo. Nawngkai. Topan ciah ta ding peuh ci lai zang huai. Ciah zenzen lo ve, bang gupna thu kigen kim lai. Hei kha mangthang man nuam a ling kemkem kim lai. Topan ciah ding peuh ci lai zang maw. Ciah lo ve. I zaw nai lo pi. Khami cih pen cu le kamsanna hi lo hi. Vangliatna zong hi lo hi. Itna tawh a kidimte. Amen. Kolose a lian 1 a neu 8 ai ve. Kha Siangtho a gah in itna hi ci. Tua itna pen na zi na it Kha Siangtho gah hi lo. Milim biaten zong a zi it. Aina le, Kha Siangtho gah itna pen na hong it het lo khat na it zawh lelna hi a sang mahmah hi ta. Paunak 16 a neu 7 hi ta. Topa deih banga gamtatna pen galte nangawn lawma kaihzawhna hi. Khami bekbek i hih ding a thupi ai ve guai. Halleluiah. Tua in pen Jesu ciang mu zo to dektak ta. La kiban zo sam lo. Ahi hang i bat zawh lo hang tua dela a kita hi. Hih nambat lina pen khauh pai pian. Ina thum leh lang a cite zong man pianpian ai ve. A tamzaw bel kileh pian hi ve. Biakinn sungah bel khami tek hi ve. Ciah lenglem nawn lo thei ai cia. Tua hin tua bel tam gen nai dah ni, na lung uh kei kha leh. Khai le hi phiat phot ni maw. Tun a kipzia ci va le khamuanna. Hei, piangthak i cih kuate hiam cih leh khamuanna a neite mi piangthak. A gamtat hoih mahmah napi in ei etteh ding, etteh tak kei, ei sang zong, ei a lamlamte sang zong a kicing zaw phial lo mai ve. Meigong tak a huhna ahi zong, sianggel leng tuate na sih khitte na pai nading khamuanna na nei hiam cih leh nei lo ai ve. Tuate bangci mihoih kici. Minam makai ding khawnga hoih, sumpi kem ding khawnga zong hoih bilbel ai ve, amau na phan gawp lo deh cia maw. Ei a lamlam pua pen muanhuai pha lo zaw thei ai ve. Vik mang thei dih cia. Lawmten kimuanmawhna bel hi kei, sakhai na lam na neh kei vo a cih dan. Tua sin kha kai ve ua. Tangval no lai pawla pheng phipian kai cua sivuai sim. Vakhat kai ciang ua lawmte na lum khin lupna ngah lo, an buk lama lum. Lupnak na om nawn lo. Ai an buk lama ka lup uh hanga sa khempeuh tua kikhai ai ve. Inntekte nak muan lo lua. Kimuanmawhna bel hi ken sakhai na lam na neh kei uh nong ci. Sial nek ding hi a ci uh ai ve te. A min zong hi lo hi ve. Mawk peuhmah. Khai le khamuanna ci va le. Topa Jesu in khamuanna amah khan gen ngenge kai ve. Kong gum zo hi tawh amah khawl lo. Aina, zui ngiatngiat vua le. Luka lian 10, a neu 10. Dawi na hawlkhiatna hangun lungdam kei un. Vantungah na min uh kigelh zo, kigelh khin ahih manin lungdam un. Vantungah na min pen bangci kigelh ding ci a? Hei, kigelh zo ahih kei leh kigelh khin. Singlamteh tunga nasep peuhmah pen a manzana i gen mah banga zo, zo maw? Ahi cianga thalawh tawm ding om lo, a minsa zawhsa vive ai ve. Tua cianga nuntak tawntungna na ngah zo uh hi, hi mawk ai ve. Na min uh kigelh ding hi lo, kigelh zo. I la khempeuh ah zong tua paipai ve. Tunno laibu sung ka min a kigelh kha tam cih zong kilam thei tak lo ai ve. Amah tichia nai lo ai cia maw? Kigelh zo, tua tua a kilam ai ve. Amen. I la sung zong a kigelh hiam ka min tichia lo. A tangtawpna bel kigelh mah hi ka min. Tua tawh khawl se hi a tangthumna. Halleluiah. Tua cianga Jesu Honpa le Topa sanga hehpihna na san pheta na min kigelh ding hi lo, tuuno laibu sungah na min kigelh zo, kigelh khin. Amen. Tuni-in ah na telpah lian dingin Topa Jesu hih pen a sih khit ciangah a gen hi lo, a hin lai-ah a gen. Nungzuite zong a hin lai-a, a sih khit ciang hi lo, a hin lai-ah a gen ahih ciangah leitungah i hin lai-ah i min kigelh khin hi cih pen i tel nadingah amah khan hong gen ahi ve. Halleluiah. Tua ciangah nidangah i guh i gospel pen gupna ngah ding le ngah lo ding pen i sih khit teh kithei pan ding. Tua i gospel pen tun thei ding. A tung dingte in thei. I theih kei a tung lo dingte hi pah lel. Tua hi ciangah tuuno laibu sungah na min kigelh ding hi lo. Kigelh zo, kigelh khin ahih manin ah lungdam un. I lungdam nang taktak mawtaw hang hi zenzen lo. Vanleng hang hi lo, na inn na lote hi lo. Tuate a kisia thei. Na lung tua dawi hawlkhiatna khong zong Topan ama minthan nadingah tawmtek a piak pak hi-in ah, a taktak tua tawh kicua se dah un. Facebook ah tenten dah lel un ci a. Cin a damsakna khong zong a taktak mun khat khong a dam hang a pa ma ngen kik leng dam lo le lai. Nupite bang teci pangkhial pahpah nai ve ua. Vangliatna na neih sang na neih loh mah hoih zaw. I neih loh zong kiphasak kei hi ve hang. Cisa nat litlit khat bang, nak cisat lua khat bang thu ngetsak, amen a piak le dai lian. Lawmnun teci pang, cisa nat khat thu ka ngetsak le dai lian hi ci, a taktak a kan le pen ama nget ma deuh a aman pala na ne hi zaw ai. Ama nget ma aman pala na ne. Hoi. A tua mi pala ne pen ei teci pang ka mawk hi ve. Vangliatna khong ei kiphasak baih mahmahte hi ve. Na ci uh na. Tua ciang tua vangliatnate khong pen Pasian minthanna, gupna thu a ki-up theih nadinga lam khat lahna hi-in ah, na lungdam taktak ding uh pen tuate pen bei thei hi. Aina, vantungah na min uh a kigelhna. Tun vangliatna tawh gospel pai hon khat om ahi ve. Se lo. Thusuak nei zong om. Se lo. An a tai hi lo ka hi. A yang suak denden lo, man denden lo ahi ve. Tua hangah Sia Khai Suan nei a, Sia Khai Suan mah hi. Thusuak neite pen ei paikhialhsak hi ci. Amau paikhialh hi lo, ei paikhialhsak. Amau Topa aw bel na za mah ahi ve, hun khat sung. Za mah. A yang na za denden lo. Tua pen en khat vei i va pai ciangah khat thu ngetsakin va ci ciangah siavuante kiang va kilak lecin na natna theih kiang peuhmah ci ngei lo ding. Bambi ton khat bek a zong deng hamtang ding ahi ve. Na lu na taw khat na sung na gil khat hong ngawh hamtang ding ve, a man kei zong. Ken na natna thei lo cih bang doctor om peuh pau thei lo hi ve. Thei se khang e cih bang thei lo ahi. Doctor hai suak ding ahi ciang. Amah a thusuak neite pen man mah ahi ve. Tawlkhat sung zong Topa aw za mah uh ahi ve. Man. A yang, amau aw a zak loh ni khat le ei lungkham ni va kituakin en va pai ih cianga. Aman khat peuhpeuh hong piu in, hong piuhna le, hong gen, hong prophet piuhna le ei a hong kituah loh tak ciang man lo, ci maw. A taktak pen amau Topa aw za hong pai i ngak ding hi lelin en i va zuat cianga amau khat peuh hong gen sukin hong kituak lo ahi cia i heh a suakin. Tua cia thusuak neite pen amau paikhial lo, ei paikhialhsak hi zaw ahi. Na ci uh na. Tua hi ciangah a tawpna takte ei i lungkham luai ciangah en i khut lam peuh en mai ta. Tua pana mailam thu theih nopna pen khani nasepna nam khat hi ka cih tua hi ve. Topa in cule ka mailam a dingin kei a ding a sia gel ngei lo hi. Tua um phiphet dingin hai pian vivet lel ding ka cih tua hi ve. Tua na up phitphetna pen khamitna hi ve. Amen. Mailam ni zong tel kha lo, khuakin zong ban se lo, ban lo ai te tuat lo lel ding hi lel ve. Ban lo kawma tuat tuat zong baih lo. I leiba khong sah lua khuak tawh la kituat zo lo, i khuak la amau deih lo, a sum deih hi na. Tua ciangah Topa ap dingin hai philphel dingin Topan kei a dia sia gel lo hi. Ci vivet le te zingvai a hawm Pasian ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vok vai. Tua ciangah i lungdam taktak nang pen mawtawte hi lo, vanlengte hi lo. Sum le paite bei thei, na lungdam taktak nang pen vantungah na min uh kigelh zo ahih man lungdam un. Tun hih tengah i lamte hong na feeling pen, leitung hih i music khong hawt luak kei a nopsa cih feeling lamah a taikhak ding zong ki-control zel ding. Feeling seihkuian lamah a taikhak ding zong ki-control zel ding. Ei le ei maw, hihte bel zang lo ding hi lo, zang ding e. Ai a, nang le nang na lungdamna pen vantungah na min a kigelhna. Tua tawh diang velvel lecin na lungdam nading leitung nate hong paipai lel ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziazia vung guai. Vantung a na min uh kigelh khin cih amah hong gen khit takteh amah khan hong pia ngiat ahi ve. Kigelh tawh amah khawl lo. Mangmuhna a lian 3 a neu 5 pan 6 ah hih pen a Lai Siangtho mun tawh hong sim lian ning ei hi lai a maw. Hong zui ciatciat vo le. A gualzo mite tua bangin puanpak silh ding uh a, a nungta mite a kikhumna laibu sung panin amaute min ka phiat kei ding hi. Ka Pa le ama vantung mite kiangah zong keima mi ahihna thu, keima mi ahihna uh ka pulak ding hi. Tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah, Kha Siangtho in fulte kiangah a gen thu na za ta un. Halleluiah. Khut bengin kipsak ziazia vua le guai. Lai Siangtho in hih bangah amah khan hong pia ciatciat a ve. Cikmah ciangin ka phiat ngei kei, na min kigelh bek tawh khawl lo, ka phiat ngei kei ding hi. Kei le ka Pa, hiah pumkhat hi ing a nuai a ci lai a ve. Sagihna. Tua ahih manin ah tuni-in ama vantung mite kiang zong ka pulak lai ding hi. Zak nading bil neite in ci ve. Lai Siangtho zong khauh pianpian a ve. Bil kinei ahite zong kicih kul lo ka sak pian hi na. A yang za tektek un a cihnopna hi ve. Halleluiah. Hei, tua ahih manin ah cikmah ciangin ka phiat ngei kei ding hi. Na min kigelh khin tawh khawl lo, ka phiat ngei kei ding hi. Hong ci ahih ciangin gupna kitan thei cih khong pen mawk ciang mawkmawk ding hi lo. A gupna thu a sang nai lo vilvel, a Jesu thei nai lo vilvelte khi khat hohsa bilbel in. Hih laka a om a, tang laka tahum om banga om kei a, kitan thei hi i cih mawk pen, ei a kitan thei lo hi a ci a gente pen amau ka zakna gupna thu thang bawla hong gen uh ahi ve. Hi lo zaw, ei Pasian kammal Jesu i nasepna pen kip lua hi ci a, ei a thang bawl hi loin amau tan thei tekte muanhuai pha lo hi a ci nam hi zaw hi ve. Tua man gupkhiatna thu pen bang hang kitan lo en ci gamgam hiam cih leh hong pia pa pen Pasian ahi ve. Na kumpipa hong piak hi lo. Amah hong piak khol le thu lum le thei ahi cia hi zong lem lo ahi ve. UN teng piak hi lo, tu laitak bang UN kikhak ahi ve. Ngah lo kik dih le lai ve. UN kat kiteng kik ci khong om ahi ve. Kawl kumpi hong piak khong le kai vaisa lo ding. Man lai ding. Tua hi ciangah tuni-in ah hong pia pen kumpite kumpi, tote Topa, a nungta Pasian hi. Halleluiah. Hong pia pa pen Pasian hi. Mihing hi lo hi, Pasian hi. Amen. Hei, hei. Late 46 ci vo. Tang 10na. Om hithiat unla Pasian ka hihna thei un. Tua om hithiat a cih pen ihmu mu ding a gen hi kei e. Hong muang un cihna. Pasian ka hihna thei un ci. Pasian pen nang bang cianga koih na hiam? Ken ka Pasian pen a kisia ngei lo, a kikhel ngei lo tawntung Pasian, Thawara Phaya a kici tawntung Pasian a cia, a nasepna tawntungte ken a muang lua. Ken tua cianga Pasian a koih kai ve. Halleluiah. Amah pen Mangte khong hi lo, Japante khong, Kalate khong hi zenzen lai zang lo. Kumpite kumpi a nungta Pasian hi mawk hi ven. Hong pia pa muanhuai hi. Gupna kitan thei lo hi i cih cianga a nak hai lo ten pen ut banga gamtat theih nading laisen kata la pahpah uh ahi ve. Tua zah dongin Pasian hehpihna lian hi. Amen. Zogam khanlawhna pu i veka i theih Sia Kham Bawi ahi ve. Khangthak a maw, 69, 60 khong pana hong paito hi na. Gupna kitan thei lo hi a cih cianga TBA pana kihawlkhia ve a taktak. Ama let pen gupna kitan thei lo ahi ve. A founder pa let pen i let ding kisam ahi ve. A Tuiphum pawlpite khong haw a lam ngeingai lo hang haw tua ho pom phiphet vang lak ahi ve. A sih dong khut a beng lo ding bang om ahi ve. A yang kitan lo hi ci vivet via lo ahi ve. Tua khamuanna khat om ahi ve. Tua thupi hi guai. Halleluiah. Amen. Tua ahih ciangah a min uh ka phiat ngei kei ding hi. Isaiah a lian 49, a neu 15 pan 16. Hong ci vele, nupi khat in a anga a nawi a tep a ta mangngilh thei ding ahi hiam? Tuate nangawn in mangngilh kha thei ding hi. Ahi zongin ken kong mangngilh kei a, Jerusalem aw, ka khutpekte sungah nang kong gelh hi, ci ngiat ahi ve. Isaiah sungah ka khutpekte sungah nang kong gelh hi a cih pen, khut thu pen Lai Siangtho mah ah hong om kik in, Topa Jesu in hong pulak kik in ah, Johan a lian 10, 27 pan 29 ah, ka tuute ci le ka khut sung panin kuamah in hong sut zo lo ding hi. Kuamah a cihte mihing hi lo hi, dawimangpa a cihna hi. Tua ahih ciangah Pasian khutpekte sungah leitung pau leng na min, a kha thuthuk ah pen na kha nuntakna om ahi ve. Tua pen kuamah in a cih takteh mihing gen hi lo, dawimangpan na kha nuntakna lakhia hell ah koih thei nawn lo. Tua ahih ciangah singlamteh tungah a kitan taktak pen na en vo guai. Singlamteh tungah sisan tawh a kilei, a kilei taktak pen bang hiam cih leh na kha hi. Maw, sisan tawh a kilei pen bang hi ta? I kha. Mangmuhna a lian 5 a neu 9, na sisan tawh ci le nangma mi dingin na lei khin hi. Mate 26:29 kipsak leuleu in ah, Pasian tawh thuciamna thak ci le a kipsak ka sisan ahi hi. Sisan tawh bang kilei hiam cih leh na kha kilei in kikipsak khin ahih manin dawimangpan na kha pen su zo nawn lo hi lo, sukkhuan ngah lo. Su zo nawn lo cih takteh khoih khoih in khoih zo lo, tua dan hi lo. Sisan tawh sa choh kibawl khin a cia na kha pen khoih khuan ngah lo. Halleluiah. Amen. Tua pen amah khan hong pia ngiatngiat mawk ahi ve sisan tawh. Tua ciangah ka tuute ka khut sung panin kuamah in hong sut zo nawn lo ding hi. Khoih khuan ngah nawn lo, tua pen na kha hi a. A yang pumpi khat om leuleu. Pumpi. Hih na pumpi. Tulsam lai cia i pumpi pen dawimangpan khoih thei lai maw, khoih thei nawn lo? Khoih thei lai ahih ciangah tua pen bang kisai hiam cih leh kakuai si ding om ahi ve. Na kha ding huih dik in, ci le thu ngen in, a na hi, Lai Siangtho sim in, thasan in, Topa na sem in, luangkhia in, kivikkhia in, kizalkhia in. Halleluiah. Hih a luangkhia, hih a thumna pen a luangkhia nuntakna ci le. Piangthak napi cin na nuntakna na luankhiat zek kei leh, na zekkhiat zek kei leh, nang zong gupna thu gen ding, mi zong thu ngetsak ding, na neihsa zong piakhia ding, a luangkhia na hih kei leh nang pen piangthak napi cin na nuntakna pen tui pen tuikhuk om dingin, lut dingin a paikhia om kei, a lulua hi tui a nin hi le lai. Uih hi sia. Si tui piak gan hinghing thei lo a cih tawh kibang. Tua ahih ciangah i nuntakna pen luangkhia ding. A luangkhia nuntakna ci le. A kizalkhia nuntakna. Halleluiah. Tuate a nihna, a khatna le a nihna pen huih dik in, huih dik cia amah i nak cianga a kihing hi, huih i dik cia a kihing bek hi, a nak nawn lote a si hi kei dei maw lai ve. Ena, a site, a site nak nawn lo. A nak nawn lote a si. Tua cianga i kha sungah ci le thu i nget kei leh huih dik lo tawh kibang hi. La phuakten phuak thei mahmah ve. I an ding pen hambaka hi nawn lo. Buhsi le aksa hi nawn lo, Lai Siangtho sim ding. Halleluiah. Tua cianga hih teng pen na kha a ding huih dikin, tua cianga zana kha galdona, dam zo, hau zo, gual zo, zo leiba loh zo cihte pen nisima i pulak ding, crusade sung bek hi lo. I lamlam, i diandian, hih lai-a i siaten hong cihpihpih teng pen kha galdona ahi ve. Ahi na le guai. Tua cianga i pumpi bel nisim kha galdo dena Pasian tawh a kizom nuntakna ahi dina Topan thupha pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vawle. Ahi hang tua kuamah in hong sut zaw nawn lo ding a cih pen i kha nuntakna. Ahi na, kisia ngei nawn lo hi. Ci maw kei guai. Min kiphiat ngei nawn lo ding. A kiphiat nading a cial khat om in ah, Paikhiatna a lian 32, a neu 32. Topa aw, ci le, hih mite mawhna maisak in. Na maisak kei ding leh vantungah ka min na gelhsa phiat in. Sinai mual tungah Mosi sun 40 le zan 40 pai. Tua kala mipite lungmang ahih cianga Aaron kianga bawngno milim hong bawlsak in cin, milim mai-ah a vek vua kisawk ngeingai in na na lam uh ahi ve. Lam na deih lote in tua tawh hong vik pahpah uh ahi ve. Tuate Pasian phata lam uh hi lo hi. Zu khawng kham gawp in kisawk ngeingai a, a hai lam, milim mai-ah lam ahi ve. Ei bel a nungta Pasian mai-ah a lam hi ve. Halleluiah. A lamdan a action a thupi hi loin i mai-a pa kua hiam, tua a thupi ahi ve. Tua hi cianga tua milim mai-ah a lam, bawngno mai-ah a lim kei takteh Mosi heh, Pasian zong heh. Pasian in bang ci, aw, hih milim mai-a lam teng khempeuh beisiangsak ding, nang minam lian khat hong bawl ding, tampi khat na hi hang, tampi hong phasak thei lel ing ci ahi ve. Mosi un hih let khan lo. Ahi leng bel kei ka hin nak le pha zo le lai maw. Hih nu cingte pawl lak he le tai ve. Na bawl kik le hoih thei thei hong bawl lo. A migi thei thei kha. Ci lo in ah, bang ci hiam cih leh, hih mite mawhna maisak in ci ahi ve, khat ve. A nihna, na maisak kei ding leh kei hell va pai zaw ning. Ka min phiat in ci ven. A min phiat leh hell kip, hell pai ding mawk hi ve. Amah kha mangthang vei dan pen. Tua hi cianga hih mite mawhna na maisak kei ding leh vantunga ka min na gelhsa phiat in. Khatna ah Mosi in a hin lai-ah a min a om sen lam tel hong kitheihsak. Ei zong tua bangmah ding. Amah Mosi hi ven cih bang om lo, mihing i hihna kibang. Ei sang amah Topan zang zaw. Aman San Tuipi khong kantan thei. En hawktui zong kantan zo lo. Aman cina damsak thei, en lawh thei. Ei bel a lawh thei. Khut nga le dam, en khut nga suk le cin na ci thak lawh ding. Vangliatna bel ei sang amah Topan pia zaw, a yang mihing hihna a kibang ahi. Tua leh kidong pah ni, Mosi a min kiphiat maw, kiphiat lo? A kiphiat kei hi cih zong a ciancian mat ding om lo. A phiat hi zong om lo. Tua leh kidong leuleu ding. Hih Egypt gam ci pak ni, hih San Tuipi, hih teng lamkal, hih Jordan gun, hih Kanaan gam. I lawmte khualzinna hih ei ve a tom pak ia. Tua amaute khualzinna pen Israel mite khualzinna ziau a at lo in ah, Korin masa a lian 10, a neu 1 pan 6, a gukna sim ziau ni maw. Amaute tunga thupiangte, ci uh le, eite adingin hilhkholhna lim ahi hi. Israel mite Egypt gam pan Kanaan gam a penpen, tun ei zong leitung pan nuntak zia, kha sung nuntak zia ding lim ahi hi, ci ei. Tua leh Mosi Kanaan gam lut maw, lut lo? Lut maw, lut lo? Lut lo. Suangpi a satna Pasian hehsak ahih cianga, ei, Kanaan gam lut kei ni ci ei ci. Ahi na le, Mosi pen lamkal a, Mosi si. Mosi si. Kanaan gam lut maw, lut lo? Vantung gam tung ding maw, tung lo ding? Tung ding ahi a, tung. A tunna teti a thotha gen leh. Na, ha? Mel kilamdanna maw? Okay. Thank you. Lungdam ei, lungdam ei. Tua vantung pana Mosi le Elijah hong kumsuk ven maw? Tua teti a thotha khai lo mahmah ve. Mosi a ding buk khat, Elijah a ding buk khat, nang a ding buk khat. Peter zu in buk thum a lam sawm hi in vantung pan amen a kipia kei bek a hi ven. Aina le, tua hi na, tua le, vantung gam tung taktak ahihna kician maw, kician lo? Kanaan gam tung maw, tung lo? Tua hi cianga, tun gupna kitan thei lo hi ka cih teh, kitan thei hi ten bang tong vik uh hiam cih leh, Egypt gama bangtung si kitat tawh, hiah bangtung cih teh inn kongkhak tung cihna hi, ei pau a cik hi na, bangtung, kongkhak tung. Tua si a kitat kongzawl ah zong si kinuh in ah, tua si sungah a bute suakta hi. Tua si, tua tusi pen Jesu si na hi, man ahi ve. Ahi a amau gupna kitan kik thei ten bang tawh hong vik hiam cih leh, hih lai-a tusi pen Jesu si hi. Ahi a sisan tawh suakta teng khempeuh Kanaan gam lut lo a, thumang lo khempeuh lamkal a si hi. Tua ahih manin Jesu sisan hong gum zo hi ci-in na lamlam na diandian hang, thumang lo teng lamkal a si ahih manin na gamtat hoih kei leh Kanaan gam a lut loh mah bangin vantung gam na tung kei ding hi. A cihte a hai lua pawlkhat in amen ci a. Ken amen pe lo. Amen khong tangzang zat ding hi khol lo ve, i kipiapia hi ve. Amen a khiatna pen, hi ka sak bangin ka zui ding hi tawh a pa. Ka thauhkhan hi bek hi lo. Amen, amen cihna zui nawn lo. Zingte tentan kah ni. Amen, amen. Pai dek lo. Tua hi cianga, tua leh ken ci pah. Bangtung si kitat Jesu si hi mah. Si kitat ah si tawh suakta teng khempeuh Kanaan gam lut lo mah hi. Aina, Kanaan gam lut lo teng khempeuh hell a khia ding hi leh, a lotlazi gawngsongpa Mosi zong tung lo hi, Mosi zong hell a tun kul hi ci ta kai. Tua pan hong kam ka pian uh ai ve. Amah Mosi hi ven, peuh ci pong, ci bang om lo. Mosi pen mihing i hihna kibang ai ve. Amen. Teng guk ci ven a pai. Numei pa lo. Mi a kisim nak le numei pa ngiat lo. Kong nek ngaih loh nau zong hi lo. A pianzia. No bel nong inntek kei uh ai ven. A pasalte bang lawn khe nuam zaw ina. Tua mi a kici tingteng, teng guk lakah bangzah tung ai ta Kanaan gam? Nih, Joshua le Kaleb. Bangzah si? 599,998 si. Me tamzaw si. Democracy zang le ho lem dektak nong ai lai a. Tua hi cianga, hih teng khempeuh lamkal a thumang lo khempeuh hell tung dinga i hilh cian tak cianga, Mosi zong hell a pai kul ai ve. A yang Mosi la dena i gen, vantung gam tung lua cih tettiau thaltha khai lo mahmah ve. Mel kidamna Elijah tawh hong kumsuk kik lai ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin bang gen nuam i hi hiam cih leh, amaute tunga thupiangte, ci uh le, eite adingin hilhkholhna lim hi. Suangpi a sanna Pasian hei cianga Kanaan gam hoihtak mu ding ci bilbel. Mosi pen a lamdandan, a sih dong a tangval lai-a a mit cim banga cim sitset. Kanaan gam hoihtaka Pasian in ensak hithiat in a hiang lut kha lo. Lawmten duhsak mahmah dih, pia lo dih a ci uh tua. Kanaan gam galmuh ci uh le, thupha galmuh nuam pha lo hi. Hoi, sakine khawng i gal le sang ne leng a nop zawng na khai to mai ve. Tha ngah zaw e. An khawng hong kivak teh, Sia Thawn, hih lai zong an teh khawng om ei maw na ne um, hong ci, ken a sa mah suak zaw e. Ne thei zaw hi. Ka takpi e. Up tuak kei siu teh. Kanaan gam pen khatna nam nih etsakna maw? Bawngnawi le khuaizu ci cianga i mawtawte, i innte, i lote, nek le dawn, silh le tente ahi ve. Leitung nate, kha gam nopsakna, kamtuam pauna, lamna, dianna, kha sung nopsakna. Hih in vantung gam genna hi lo, vantung gam genna hi leh Mosi zong hell a pai kul. Amah Kanaan gam pai lo hi ve. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Tua ahih manin ah suangpi a satna Pasian hehsak ahih manin thupha ahi kha nopsakna le thupha khansa kha lo a. Ahi na? Kha nopsakna le leitung thupha khansa lo in. Ahi hang a kha nuntakna pen a min ka phiat ngei kei ding hi cih mah na tangtung maw kei guai, khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua le. Ka min phiat in a cih pen Pasian in phiat lo maw ka ve. Halleluiah. Kanaan gam bel lut kha lo ve. Hih ci tom gen ziau leng a kitel dia. Thupha kitan thei a cu le gupna kitan lo hi. Pasian in lak kik dinga hong piak hi lo hi. A kisia ngei lo gupkhiatna. Halleluiah. Johan a lian 3 a neu 15 le 16 hoihtak sim le cin. En bel a tapa khat hong piak ding leitung mite ei ti ci zalzal in a mai teng sim lo hi ve. Hong piak, a tapa hong piak ciang tong lon ngah kha ve. A mai a bang teng khatna kisia lo a, dawl nihna pai leuleu, nuntak tawntungna, thumna a neih theihna dingun, lina a tapa neihsun ahi ve. Thu tua bangah a pai ahi ve. Hong zui tektek vo. Kisia lo a, nuntak tawntungna a neih theihna dingun a tapa neihsun a hong pia hi. Kisia lo a, nuntak tawntungna. Tua ciangah Piancil le Malakhi kikal pen Thuciam Lui kici ven maw? Thuciam Lui buppi sungah na en o, Thawara a tet a kici tawntung nuntakna om lo. Tua hu muam hi ven maw? Leivui pana a kibawl. Cia hu a muapna Piancil a lian 9, a lian 2 a neu 9 en lecin. Tua mi in leitung nuntakna a nei mihing hong suak hi ci. Leitung nuntakna bang hia, Jew a tet ahi ve. Tawntung nuntakna koi pan hong pai pan? Jesu pan hong pai pan ahi ve. Halleluiah. Late 133 sungah bel mihingte sanggam bangin pumkhat suakin a tutkhop uh ciangin bangzah in etlawm ahi hiam? Helmol muan pana hong piang vandai tui Aaron khamul kaisuka sathau manpha tawh kibang hi. Tua lai-ah nuntak tawntungna thupha pia hi ei lai-ah ci. A dang, ei la, a dangte ah tua ci lo. Thaura a teta at lo, a sian a meh ci le lai. Tawntunga at lo. Tawntung nuntakna Thuciam Lui sungah hong pia lo. Jesu Khazih pana tawntung hong pai pan ahi ve. Ei a dingin hehpihna hunah a pom ciat dinah Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hih bang khamuanna i neih tak cianga dawimangpa Satan in pen na nuntakna sungah hong zo lo ding. I hoih laitaka van a pai, i hoih nawn lote hell a pai cih dangdang peuhmah khamuanna om ngiat lo mawk ahi ve. Nuntak tawntungna pia hi ci mawk hi ven guai. Amen. Tua hi cianga Johan a lian 6 tua zong sim nuam lai ing ei. A neu 39, 40. Kei hong sawlpa deihna in ka khut sungah a hong piak mi khempeuh khat zong khahsuah loin ci mawk ahi ve. Ni tawp ni ciangin ka hinsak kik ding ahi hi. Tua ahih manin Tapa mu-in a um mi khempeuh in nuntak tawntungna ngahin ni tawp ni ciangin ka hinsak ding ka Pa in a hong deih ahi hi. Tua pen sawltakte thugen um kei ni a ci hi keng inah Peter-te, Johan-te, Paul-te hi lo hi. Topa Jesu kammal ngiat ahi ve. Tun Manglai Siangtho khawng i sim theih khol lo hang en le hang Pasian kammal, Topa Jesu kammal teng a khala tuam khat ten seu ahi ve. Hoihsa mahmah kai ve. Tua pen Topa Jesu kammal lian. Tui hel loh. Khat zong khahsuah loin ci le. Ni tawp ni ciangin ka hinsak kik ding ka Pa in a deih hi. Halleluiah. Kisia lo cih nuntak tawntungna tua i pomsa banah mi tawh na holim leh zong na holimpih theih zah dong ding cianginah khamuanna a nei dinah Topan thupha pia ta hen. Tun ta hihna bei thei lo ci uh le. Pasian ta i hih khit nak leh ta hi nawn lo kik cih bang thei lo. Pasian ta hihna bei thei lo. Ta hihna bei thei lo. Johan a lian 1 a neu 12. Tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in, ama min umin a sang mite Pasian ta suah theihna ding thu a pia hi. Tua a dangte bel amah umin cin, tua kei simna pen ama min umin a sang mite ci ci cia se ve. Umin a sang tua deih ing. Bang hang, James a lian 2:19, dawiten zong umin ling ci le lai cianga. Aina le, tua cianga eite pen, dawiten pen Pasian tapa uminah honpa sang lo. Ei bel Pasian tapa beka a umte lo, honpa hi ci a sangte hi ve. Tua cia ama min umin a sang mite Pasian ta suah theihna ding thu a pia hi. Kong thuphatna, Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa hi maw hi lo? Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa hi maw hi lo? Mawhna vai hi tuan lo. Singgah ne kha ta kei leh leivui panin bangci mi bawla ci uh le. Ta bawla om lo, mi bawla. Nakguh panin bangci mi hi lo lai, numei bawla. Hi thapai ai. Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa na hileh pianthak a kul dia. Ei pawl, ei zawng suan ngau suan hi lo hi veng maw? Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa na hileh hih sung pana piang peuhpeuh bang hi pahpah ding? Pasian ta hi pahpah lel ding a ciangah khul sei kul lo, na piangthak nai na kul zenzen lai zang lo. A leng khemasasa Pasian ta hi pahpah ding. Hi mah lo dia. Tua hanga Johan a lian 3 a neu 5 sungah 7 ciangah Nicodemus kiangah mihing sung pana a suakte mihing hi. Kha Siangtho sung pana a suakte kha mi hi. Na suak kik ding hi kong cihte lutto kik ding hi zenzen kei. Kha Siangtho tawh born again in a ci ahi ve. Halleluiah. Tua ciangah Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa hi lo ciangah mi khempeuh Pasian ta hi lo. Pasian ta cih bang leitungah kuamah om lo. Pasian ta kua? Topa Jesu. Aina le Johan 3:16 ah tapa khat bek ci uh le. A neihsun bangzah nei? Khat. Adam hileh tapa nih, Eva hileh tanu khat, tapa nih le tanu khat hong piak dongin leitung mite a ding ci le cia. Tapa khat bek, Topa Jesu Pasian tapa. Leitungah Pasian tapa, Pasian ta cih bang kuamah om lo. Tua cia singlamteh tungah a thahna uh zong pen a muhtuai taktak bang ai ta? Pasian tapa ka hi hi. Tua zat a uai ve. A lupei taktak uh a case tua bek ai ve. Aina le Pasian tapa ka hi hi. Tua zat a uai ve. Zong tua hun laitak a dingah zakdah theih khat mai ve. Na vengpa khat in Pasian tapa hi hong ci le nak zak ding ve, lenglang lai zang nang ci ding ve. Aina le a tua dan ai ve. Pasian ta cih bang leitung ah kuamah om lo. Singgah hong nek khak sawnsawn takteh Johan a lian 8 a neu 44, na pa uh dawimangpa ahi hi. Mi khempeuh mawh nei hi lo, dawi. Tua pen Johan 1:12 in gen kik inah, ama min umin ci uh le a sang mite Pasian ta suah theihna ding thu a pia hi. Halleluiah. Khut lamto le, Jesu ka up manin Pasian ta ka hi. Khut ben, tua thum vei pulak ne, khat, nih, thum. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Jesu ka up manin Pasian ta. Khut betna pe ziahziah uh le. Thuneu lai aw, thuneu lo ahi. Pasian ta a kimawk suah thei hi lo. Sihna tawh a nasem khat a om ciang ai ve. Kumpipa ta khawng hi leng nuam lel lo dia guai. Bil piakpiak kul nawn lo di ve. Lem mahmah ding, hau mahmah lel ding. Tua ciangah ei pen kumpite kumpi, topate topa, a nungta Pasian tapa. Tua ciangah tuni i gei a dawi a om lo hi lo, na gei a dawi a nak om lua. A yang tua dawi pen taikhia cih kul lo. Pasian ta ka hi hi na cihte a man za le lai ve. Pasian ta hing ci ve, kei tawh kisai lo dan ahi ve maw ci lai. A dawi hawlkhiat dan zong amah a khi om ahi ve. Kha ngian zat ding ahi ve. Pasian ta hing. Aina, na cih takte, ei, Pasian ta hing ci ei, kei tawh kisai kei. Dam zo na cih takte, natna in mun ngah nawn lo ve. Dam ing ci ve, kei natna mun ngah keng ei, ci le lin hua lai-ah pulak nuam lo Pa Thangte na pai phei le lai ve. Nang hau zo na cih ciangah hih lai-ah a zawn na lengla pen amah lengla hi le lai cia maw. Paikhian a pau nuam lo tung ka hamham kei a pulak nuam lo Nu Cingte na haw phei in tua giak in. Inn mun lo gam ngah suak ai ve tua. Tua cia pauna thupi ai ve. Pasian ta. Tua cianga Galati a lian 4 a neu 7 ah sila hi nawn loin cule Pasian tate na hi ta uh hi. Halleluiah. I met luatna en tel khol lo. Hebia in na tel. Hebia hi nai kei. Late nambat 2 tang 7na. Hong zui uh leh, tuni-in ka ta na hi a, nangma pa ka suak hi. Pasian ngiat in ka ta hi cin na pa ka hi aw, hong ci ngiat ai ve. Angtanhuai lel lo dia. Lampi a mi muhna khat a milian mi zahtak pian khat in a hopih zong nuamtuam hi ve. Tulaitak hih Tulsa khawngah a lian pen khat in lampi ang hopih pak le na phone zong ka na khol pak aw sia. Selfie pah lian di ve ci. Aina le milian mawkmawk ahi lo, a nungta Pasian in ka ta hong cih pen i angtan nang tuai ve. A kisa thei nuamte cule a kiphasak nuamte Topa min tawh angtang thei hi, kisa thei thei hi a cih tuai ve. Leitung kisa kiphasak ding na khawng kicua ding a gen nai lo. Pasian ta ka hi hi cih gimgim khawng pen i angtan na ding. Tua pen en i lungdam a i hamphat lam na thei lo bilbel in ah Hebia 1 a neu 5 in i lungdam lam hong lak ai ve. Lungdam nading lam. Hebia lian 1 cule a neu 5. Hoihtak lungngai kawmin hong cu Pasian in vantung mite nangawn ta ci loin cia ve. Hong zui lai. Vantung mite kiangah tuni-in ka ta na hi a, nangma pa ka suak hi ci lo hi. Hih lai-ah pen bang ai ta? Tuni-in ka ta na hi a, nangma pa ka suak hi. Vantung mi ahi lo nang le keite kiang hong ci. Vantung mite kiangah a cih lohna hi a gen kik, hih teci pang kik. Pasian in vantung mite kiangah ka ta na hi a, na pa ka suak hi ci ngei lo hi a cihte ngai uh. Vantung mite sanga hamphatna ta cihna za ngah na hi ve. Halleluiah. Hei! Vantung mite in ta cihna za ngah. Vantung mite thu na thei nuam na. Hebia lian 1 a neu 18, a neu 14. Pasian in vantung mi khat peuhpeuh kiangah, hi kei, vantung mite pen a kimu thei lo kha hi a, hotkhiatna a ngahte hong huh dingin Pasian sawl khate ahi hi. Na hong seppih ding, na sawltak ding, na hong seppih ding vantung mite ahi ve. Amen. Amau ta hihna za ngah maw ngah lo? Ngah lo. Tua ciangah vantung mite in mawhna a neih khak leh Pasian in sikkol bulin a lian a kangto khom thukhen ni ding ngak a koih ai ve. Kisikkhuan hong lo. Ei ta hi sisan tawh kileite pen nisim singlamteh hehpihna maipha hong ngat den ai ve. Halleluiah. Ngai lai, ngai lai. Vantung gam i tun takteh sisan phan Halleluiah la kisa phot ding. Vantung mite in zong sa ding, nang zong sa ding. Ka neu lai-a TBSCY Keizang a ka sim leh Gosingte in tua la hong sa ai ve. Mangngilh lo mawk ai ve tu dong. Halleluiah la sak ciangin vantung gam dia hi. Vanmite'n zong sa ding a, Halleluiah chorus pi a kisak takteh, tatsa nang le keite'n zong sa ding, vantung mite'n zong sa ding ci tua Halleluiah la pen. A hiang khat paisak uh. Sisan la ka sak ciangin vanmite'n sa thei lo ding, tua ahih man sisan tawh leisa ka hih hong kilang ding hi, ci mawk ahi. Gupkhiatna thu laigil khat lang sakhia ve lawmte. Halleluiah. Vantung mite'n sisan phatna la sak khuan ngah lo. Bang hang? Amau sisan tawh kitan lo. Thumna, vantung mite'n gupna thugen khuan ngah lo. Gupna thugen khuan ngah leh Kornelia inn ah vantung mi tua kilang hi ven maw? Aman gen suk le hi pah lo maw? Savun nimna hua Joppa khua om, savun nimna na a sem Peter kiangah, aina, pai, gupna thugen ding. Gupna thugen Pasian mi tattat koi ai ve. Peter in gen ding hi se ai ve. Hong itna bel i vek a kibang. A gen ding mi hong koi ai ve. Halleluiah. Tua ciang vantung mite peuhmah in gupna thugen khuan ngah lo. Mawhna neih le Pasian kisik kik khuan hong lo. Sisan phatna la sak khuan ngah lo. Nang le kei lungdamna thugen khuan ngah i ciangah sikin sik mah hiamsak cih ciangah mihing le mihing mah kigen ciatciat a pianthak pen pianthakna man. Teci panna man hong gen ning. Tua nu tua pa in ah tua lai-ah kem bawlin gupkhiatna thu tentan hong pia in ah tua panin kei ka piangthak hi cih pen gupkhiatna thu ten, tua ciatciat pen teci panna man mahmah ai ve. Mun khat a tu kengin a tang zeizai khat mun a va, tua bang a mu vom melmal khat vantung mi mu a vom ngenga khat hi a cih dan a. Ka bil hong tang zaih, ka bil hong puak lak cih khong. I bilbel puak lak kei, i taw puak lak thei in ah. Zong om kha thei in teh, Paul uh a dan in. A hiang om khol lo zaw ding ei pawl pen. Paul uh a pen, ama kem zong hi khol lo, ut le uh la bung nom sawm a kituan pai suk hi in maw. Aina le, leitung bup ah amah bek zong hi pah lel. Tua bang vava om lo khol lo dih ciangah, tentan hong kipia. Tua in, Sia Thawn in, tua bang, tua nu in, tua pa in, kem bawl, tua bang Lai Siangtho cianciat, tua bang hong hilh cian taktek, kiteling na cih pen, pianthakna man ahi ve. Mangmu cih khawngte pen, tichia lo, ei zong vai muhpih khol lo i cia maw. Kitel nai lo. Tuate, a minthang zaw deuh i, a minthang zaw deuhte tungtawn a piangthak cih khawng ut luat tuan a kul hi lo. Ut loh tuan lon zong kul lo. Ko hun lai vel Sia Kham Voite hun lai na sia. A kul tua, doctor cih khawng a kul hi lo. A kul lo zong hi tuan lo. Nang pianthak nading a Pasian kua zang hiam cih a kitel lo hi le lai. Nupi naptolh khat tung zong hi thei le lai. Peter mawhna kiphawk nading a aklui, mihing zong hi lo ve, aklui khat a khuang hi in. A akkhuan sial a kikap hi lo ve, tua ni a khuang pen bek ai ve. Akkhuan sial sial kikap ngeingai cih bang hi lo ai ve. A tua ni a khuang pen bek ai ve. Nang a ding a Pasian bang khuangsak ding hiam kithei lo ai ve. Na pianthak nading pen, a mi zong pi ciang teh kul khol lo lel. Haupi a patuan khamtuan. Mi citak mahmah khat ai ve. A gimgem upa a semsem. Mi amau, mi, a khua zong mi thuman pawl e. A pianthakna Sia Kim Thang pen thusim pha lo se ai ve. Pau Lian Mung hong pai, piangthak lo. Na Lang Do Khup uh hong pai, piangthak lo. Kei kuaman hong zo lo. Na Tuan Kim Thang nenna hong pai lai zang piangthak kha ci bang maw? Pong maw? Ama pianthakna pa pen thep gen pong maw ka. Sia Pau Lian Mung hong pai, hong zo zo lo. Sia na. Lang Do Khup, Zogam bup ciute hong zo lo. Na Tuan Kim Thang nenna hong pai lai zang piangthak kha lai zang. Hei! Man, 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 man. Nang a ding a Topan kua zang ding hiam a kitel lo hi le lai. Tua hi ciangah vantung mite sang na hamphat zawhna zong a tel ding a Topan thupha pia ta hen. Tua hi na Pasian ta upna hanga Pasian ta na hih teh ta hi nawn lo kik om nawn lo. Tapa taimang pen vok kuh a inn ah a om sungin zong a pa ta mah hi veve. Aina, vok kuang phungah a tun a thuman lohte zong a pa ta hihna bei maw bei lo? A pa ta mah hi veve. Tu laitak Japan a om ta lecin zong pen na pa ta na hi ve. Israel om ta le Pasian ta, na pa ta mah hi ve. Kawlgam om ta le na pa ta. Thong om ta le te na pa ta. Zato om ta le na pa ta. Kumpipa inn sungah zong na pa. Na omna mun in sai lo, na ta hihna tua na hihna om ahi ve. Mun in sai lo. Tapa taimang vok kuang phungah om sungin a ta hihna bei maw bei lo? Bang bei? Khatna a vang bei, a omna mun man lo. Nihna a khedap om nawn lo, a lawngpen om lo lo, a pheitom sungten a kal kitat. Nik bawk suak. A Lai Siangtho en le te tua khawng a om tektek ahi ve. Tua hi cianga amah pen a pa hau maw hau lo? Amah zawng maw hau? Zawng. Amah pen mihaupa ta zawng. Hong zui o, mihaupa ta zawng. Ei i pa hau maw hau lo? I Pasian hau maw hau lo? I omna mun a man kei leh mihaupa ta zawng. Na omna mun a man din Topa thupha ta hen. Hei! Hei! Nipi ni zingsang hih khawngah na lamlam leh na omna mun a man hi pa. Hua khawng dak veivai a na om a, na om leh na omna mun man lo hi ta. Sia Khen Mang in hong gen khat, nui dahdah in ah, hi sa mahmah, thanga mahmah kha. I sam pen i mel hoihna i a chi khan pen hi ci man mah hi ve. Tu laitak i vekin met tol leng online bang a tem. Na gamdang tel hi lai-ah guldu hon khat om hi lo maw ci di. Hia ganhing lamdang khat om. Hih khawng a met phei in ah phawksak gawp in vak phei ding hong kiman taktak di. A taktak i mel i hoihna bulpi a chi khan pen i sam ahi ve. Aia, i sam pen i lu a om cianga manpha hi bekin, meh lak a om le kideih lo ci ahi ve man. Ci. A omna mun dinga a omte manpha in, meh lak a omte kideih lo. Pasian tate pen i omna ding munah i om cianga manpha in, vok kuang phungah tun takte a ta hihna bel bei lo napi in man nei nawn lo ahi ve. Tua ciangah tuni-in ta hihna bei thei lo a, cule ahi zongin i omna mun a man leh gualzawhna kingah hi. Halleluiah. Amen. Tua hi cianga amah pen ta hihna bei thei lo. A pa ta mah hi ve. A pa kiang pan a ta tai maw, a ta kiang pan a pa tai? A pa tai zaw maw, a ta tai zaw? Pasian aw hong nusia ken na cih pen aman hong nusia lo, Emmanuel hi na. Nang na omna mun a na man lo na hi zaw hi ve. Tua hi cianga tapa taimang bel thupi veve ka sak veve, a taimang veve, thanem veve, nungtolh veve hanga thupi ka sak pen, zungbulhte, khedapte, bawngno thaute, puanhoihte pen vaikhak loin a omna amah ciah le lai. Amen. Amen. Thupha sapsap ding hi lo a ci aw. Thupha omna pai leng manlang zaw hi. Halleluiah. En samsam hi ciang pai nuam lo ve. Hi thei le bang ve video call tawh sam nuam na lo ciang. Hong pai pa ko kisam hi ngei. Sap ding hi loin thupha nei pa kiang ciah leng pen a pa kiang a tun tak cianga, aina, ka khedap ding e, ka puan ding e, kan kul lo, ciah le lai cianga a pa pau le lai. Lau la pia un, lau la pia un. Tua kammal thupi a ve. Nidanga na zatsa teng khempeuh gaih khin cei, nang budget teng a bei ta hi, kici lo. Amah Judah mite pen Kawlte tawh kibang, numei om lo, pasal om lo, ta ahih nak leh gam a hawmsak uh ahi ve. Tua hanga tapa taimang kammal a pen, kei ngah ding tan gam hong pia in a ci ve. Ama budget a ngen ahi ve. A taktak hih pan ama budget a gai khin ahi ve. Pelpal zen. A hiang a ciah kik a inn a tun takteh tua pen sian sit bil kiten kik nawn lo, sian kisit nawn lo. A gaihsa teng kisit nawn lo. Lau la pia un kici le lai. Nidanga na peimangsa teng sian hong kibawl nawn lo ding. Ciah lel le teng hong kipia ding hi le lai. Halleluiah. Gaih khin pian i hiam a khut beng pian beng. Leu, leu. Lau, lau. Puan pia un ci lo ve, puan hoih pen ci ve. Hih Sia Thawn a te dan. Second hand hi lo, a thak. Puan ci lopi, puan hoih pen a ci ve. Puan khat peuhpeuh tua khat, Nu Cingte nikbawk dan khat le, na cih dan hi lo in ah. Puan hoih pen. Khedap bulhsak un. Zungbulh bulhsak un. Bang om lai, bawngno thau, bawngno ci lo, a thau, a lit vei ci lo, a thau. A hoih penpen hong deihsak Pasian hi. Halleluiah. Hei! Hei! Tun nang zong pen khephung tung ta le cia, la un la pia un, la un la pia un, hong pai ding hi ta hi. A ta hihna bei maw, bei lo? Bei lo in, a hiang tawm khat hi lai-ah a vang hong bei pian ahi ve. Aina, a lawm ding hong om nawn lo. Amah hi lai a neih lai-ah bel lawm hau a ve, a sum bei nai lo ahi cia maw. Nei pian leng i tanau ding tam ahi ve. A haute pen a beh ding a kideih sia ahi ve. A hau sim pian minthangte pen ama pu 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 le kei pu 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 a kiunau hi cin khang li bang kikan ahi ve. Bangmah ginat phat kei le bel ko khuate hi tuang mah vaw tel mel keng e. I meisia thadah kei. Mu ngei mah beng aw kici pong mawk hi na. A nei piante bel ka vengte phaitamte hi hi lai. Ka unu lawmpa sanggampa i phaitamte i unu i tapa i sang kikholhpihpa i naupa i sangkahpihpa i lawmpa. Deu dau ke. Hi lai-ah pen a lawm ding om nawn pha lo ahi cianga. Ina, amah pen ta hihna bei thei lo ahi teh. Tunin Pasian ta taktakte tua hi. Tua ciangah na ta hihna bei thei loin a hiang i ginat phat kei le bang pai ding hiam cih leh khatna Hebru a lian 12 a neu 5 pan 11 ah. Hong zui vua le. Pasian thuhilhna na thuak ding mah uh ahi hi. Pasian in note ta hong ci-in thu hong hilhin hong tai hi. Hilhna le taina a thuak lo ta kuamah om ngei lo hi. Hong kihilh loin hong kikoih mawk leh ta taktak hi loin zawlta hi lel hi. Thu hong kihilh ciangin nuam kisa het lo sam a, ahi zongin thuhilhna le taina a mang zote in a nuam nuntakna ngah kik hi. Tua bel mi, minau tang khempeuh hi kei ei. Hih lai-ah ei gupna kitan lo hi cia piangthaka lungdama a diang linglingte thanemna khatpeuh i neih leh helang khia hi veva sam loin ah thu hilh cia hi ve. Thu hilh cih tua hi le lai ve. Thu na lo vai ve. Aina le, Pasian in pen a tate tungtawn maw, Facebook lai-ah na khatpeuh zong a hoih mawkmawk om thei ai ve. Hong sukha thei ai ve lawmte at khong en leng. I siate ka Pasian kammal pulakna tungtawn maw, khat peuhpeuh maw, online pan na ngaihna maw, khat a Topan thu hong hilh ding. Thuhilh i cih pen tua hi ei. Thuhilh. Thuhilhna a mang zote nuntakna nuam ngah kik. Late 89 tang 30 pan 35. Ei. Him. 35. John Smith atna Lusei lai-ah bata a kipiana ka muh khak hin thangah peuhmah kai ve. Lai Siangtho ka simsim hang hi mu pak lo ka ve kei. Hong zui ua, Late 89. Tang 30 pan. Ama tate in ka thukhamte nusia-in ka biakna ngeina kip om bangin a gamtat kei uh leh amaute mawhna hangin ciang tawh satin gim ka pia ding a, ahi hangin amah ka itna ka khiam kei ding hi. Hoih mahmah ai ve. Ta ahih manin thu hilhin zong sat kha thei ing, pingiapi thei ing ci. Ahi hang ta ahih manin ah ka itna pen LOVE, love hi kei in agape hi in ah, bei thei lo ahih manin ah ka itna bel bei lo ding hi ci ai ve. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah tate bek thu kihilh, tun na nupi tampi tak om a cin, na tate thu hilh maw hilh lo? Mangkangte thukham zong khat veve kizui zo thei khin lo ai ve. Bangci lawmlawm na hi a khawng kici. Hong kiu kha ning e. Vua ning hi napi in a lut uh hi nai. Hong kiu kha ning e. Na ta ciang khat tawh na sat laitak, na kiuh laitakin na vengnu, Nu Lu nong pai phei ding. Kei zong ka et theih loh sawt ngei le, na le na hong huh ning e, hong satpih ning maw. Ci le, nang tawh bang kisai a, ci dih ve ci. Ei ta a kisat hi in, mi hong satpih ding tha kingah ngiat lo. A hoih lo hanga, a hoih lo nang kigensak le, kilungkim vet lo. Na ta hoih tak ei mah tawh hong kithei kinuam ai ve. Na vet ciangah ka zak dah khat, a hoih toto le lin cei cadah pek mah kai ve. Dai le ka hoih. A neu lai ah hi ci mah hi e. A hoih toto le lin ci. Lemsa pha lo dan hi tua. I tate khawng a lu zawl peupau ta le hoih taktak ei, kinuam veve le lai ve. A dek suak ngeungau ta le hoih taktak ei pha zo. Tua hi ciangah Pasian in pen nang ta hong ci ahih ciangah khat veivei pen kigina lo kha thei. Na ci uh na, i thunget zah ding kingen zo lo, i piakkhiat zah ding kipiakhia zo lo, kikhop zah ding kikhawm zo. Nungtolh i cih pen a sia bawl tektek hi lo ahi. Na thunget ding zah na nget zawh lote zong a tolh hi ta. I piakkhiat ding zah i piakkhiat zawh lote a kitolh hi ta. I Lai Siangtho sim zah ding sanga online i tut zawh cianga hong hi thei nawn lo ahi. Tua cianga i hunte tua banga Topa tawh i kizop tak cianga Topa i maipha kimu. Ayang, hilhna le sat tektek a suai Pasian hi lo. Tua pen i tel ding. Sat a suai kei Pasian hi lo. Na tate vuak dan ding tai na sin na. Ka tapa Anggolte ka vuak dan ding phek. Phek ha! Cih bang thei lo ai. Ka tapa ka sat nading sing khat sui ding. Tate vuak suai kei om na. A va nuam tektek nai na. A yanga ong thum, lawmnu, pai ming ming ming. A va nuam, a sat nuam hi lo. I lawhcin ciangin, ci le. I ciadam ciangin, i ma a pai ciangin, a lungdam Pasian hi. Na tate bawlung khat leisak o, na tate na khat leisak o. En le hang, tua ong cingkam ken tua i na leisak tawh o, ong pai kei takte kinuam, pete kinuam mawk a ve. A nu bang tawh khat ve kian kia ve na tua dan khat om ai ve. Aktui tang 7 sang nuam zaw mawk ai ve. Ko pai pelpal na hiang cih sang nuam zaw. Ei a pete kinuam zaw ai ve. Hilhna le taina thuak lote ta taktak hi loin zawlta hi lel hi, kihilh lo amaute bel migilote lawhcing ci ai ve. San piupeu lel uh ai ve. A ut bang gamta hong amau om piupeu lel. Sia Dawh Khup in Khuado vok a cih khat om ai ve. Hong zui vo Khuado vok Lai Siangtho. James a lian 5. Lai Siangtho pen a khauh theithei zong sim zel ding. James a lian 5, a neu 5. Hih leitung na nuntak sungun uang nekin na noptat mahmah uh a, note hong kigawh ni ding hun ngakin a kithausak phitphet na hi uh hi. A uat sim hi lo, ka i sim o ci tektek tua teng lian. Tuate pen piangthak vet lote ahi ve. Ta sunga lut nai lote. Aina, i vok khawite pen hua bel ka nipi ong pai cia go ding maw, hua bel, pelkhate go leng hoi cia hua, hua pen cia i kawkkawk dan hi le lai. Tua cia piangthak lote bel tua cianga ka cihnopna, sat nuam kei, a sat nuam kei Pasian, amah ka itna a ci bel hia, amah ka itna cu le ka khiam kei ding hi. Hih nambat nihna bel dena tapa taimang dan amah tai cianga tua cianga tung ai ve, vok kuang phung ciang va tung thengthang in amah vitsa kileh pah le lai ve, ta hihna inah. Halleluiah. Tapa taimang zong, sorry, Jonah zong. Jonah zong amah Nineveh pai ding pen Tarsis ram leh tai mawk ahih cianga, Pasian pen guaina a mi a zatte a zang, a sapte a sam hi le lai. Nang ut lo maw? Mi a utnak tam peuhmah le vat leng sap kei man sik ning cia pai pah a dang sawl, Nineveh a dang sawl lo ai ve. A ut lo pa mah leh kaih in tawmvei ngapi gil sungah lettuih tentan pia inah. Lettuih counseling. Lehtai cianga ngapi gil sung tung inah. Ngapi gil sung pana bel Topa hong mai a sam ai ve. Na biakinn siangtho sungah na min kong phat hi, cia. Ngapi gil sung pan phat nai lopi mai a tina. Tua takte Pasian a lungkim mawk inah amah zong ngapi, a vat ngapi tektek mah inah Nineveh lamah puak pah mawk ai ve. i haksatna tektek mah i teci panna dia Pasian na a bawl lai ve. Amen. Sia Kam Hau bangin a gente tha ngah kai ve. Tua ngapi in Nineveh lamah puak ahih cianga Nineveh khuanawl ah phok cia lokhia in Jonah in a mit nai siakin a dak toh leh, "Welcome to Nineveh," na ci hi cia. Nineveh miuh mah cu subai. Tha ngah mahmah kai ve. Tua ciang amah tembaw tawh pai nuam lo ahih manin zingo tembaw kizang hi ci. Hei! Piangthakte pen cu i thuman kei leh gupna kitan lo sam a, zingo tembaw kizang thei. A yangin ah, zui lai uh le, amah ka itna ka khiam kei ding hi. LOVE le agape. Om in, hih na la pu bel bei thei itna khatna, nihna hang nei itna, a hang om itna ci aw. A khiatna i theina, a mel hoih ahih cianga it, hoih kei leh pa nawn lo. Huh zo ahih cianga it, huh zo kei leh pa nawn lo. Sinagal dia ei pawlte hi ven pai mah lo dia hi zia. Ei pawlte kei leh khat a sih beh zong phamawh lo hi le lai. Lel maw ei pawlte. Aina le, hang nei. Huh zo ahih cianga it, huh zo kei leh. Hih lai-ah agape Pasian hong itna ngeingai bel nang lampang pan pa ngiat lo maw kai. A hang om lo itna ci aw le. Bei thei lo itna. Thaksuak den itna. Kip tawntung itna. Khutbetna tawh agape itna muak ziahziah vua guai. Halleluiah. Hei! Hei, hih lai-ah kihuh zo leng itna cih pen kuate tung kikhasia baih zaw lai hiam cih leh, mi nautangte, Sente, Kalate khawng bilbawl sanga ei unaupa ta a kinai teng ai ve a kikhasia. Tun no hanga ko khualamate kikhasiat lo, bang hang, tuate sum khak, ko hong khak mahmah lo kici kai. Ko a kitawngtawng kai ve ua. Khatvei ni bang hopih lo maw, kei hopih vet lo pi ci kai ve. Teng thum na hawm in ang ci, 150 bekbek hong pia. No hanga kitawng kai ve ua, pelpal keu. Tua ahih cianga ei bel kihuh zo leng a kihuh zo kei leng a kitelkhialte ahi ve. Mi niangtui zong taih le zong Topa thupha nek ding hi teh napi in nang zong leizel ding hi mawk ahi ve. I leizel kei le lawmten hi na theithei kei pa paisan mai na kici ve. Lem nawn lo, nang zong sawksuk zel ding. Na ciuna a tua ahi ve, hih na la pu pen a hei huaipi kei khat ahi ve, kithuk zo mihing dan. Ka gengen teh mihing kihna zumuai lua tel tetek veng aw. Ganhing nangawn kiban lo zen. Pasian gamla lua, ganhing kiban lo. Kei sakol kum 15 a zui hin a tel hi na. Zampi a Sia Pau Lian bangin luangel kawm lai-a sakol tawh dawn. Kul kei, nui kul kei. Upaten a tuang ngam tam mawng ci, kei sakol kum 15 zui hi le cia tuang to, luangelte sang tual a taisak ziahziah. Gospel tai kei kai ve. Hih lam pan, Dallas pan ci mah maw ne ka theih pen zong hi cin. Sakol khat la ding a thak. Hih lam pan zong a thak khat la ding. Na inn ah mai thak tuak khat koih o. Geh nai lohte bang kilai ding. A omkhawm tung kingai lo. Kal khat koihkhawm. Tawmcik pha daw. Kha khat koihkhawm kingai pian. Kha guk kingai lua. Kum khat kikhen zo nawn lo. Ganhingte a kimuh tunga a kipet zaw, om khawmkhawm le a kingai. Mihing tawh kilehbulh. Ei kimuh tunga kingai. Om khawmkhawm leng kitawng. Pasian tawh om khawmkhawm in ama zia tel le teh a hoihna mu semsem ding. Mihingte om khawmkhawm leng kitel e. Ka mawhna bang hiau ke. Hih bang sesa ding sa hiau ke. I worship ciang la sitai thei lua, i Facebook khawng a en leng la. Citeng tak nu hi khami lo si ciang na gil lo lua. Hei! Tua hi ciangah kithuk zo leng bek hi mawk a, ganhingte pen amau tua dan na hi. Numei mothakte tawh kiban, numei mothakte zong a mothak tungah zingsang nai 5 tho lalak lia lai. Kal khat khitte kiphong zo kikeu lo. Phong leng a vei hong pek lai a. Numeite bel khem piang khem nai ve ua. A mothak tu bang zasan meh bang meh ngam lo in a i cih pian ang. Cih pian nangin kal khat khitte kai pah ziahziah le lai. Pia kei le teng deng phei di ta. Tua zah ciang cinin a sung uh pai kha leh. Tua hi na. Ko bang i kikhasiat pen unaupa ta teng hi na. Hih lai-a ka zin tunna Zam Neu nu pen ka u ai ve. Ko ka pa pen a dam lai-a Saipiuzi lam uk in a, mipe tampi tak cing. Zam Neu pa lah Saipiuzi vuanthan aih cianga amau tungtawna mi awza khawng ngah kaih ciang ua, mipe hau kei kaih ciang ua, ka nu in, na u Lunte kholh to un, hong ci. Bung thum khawng kholh to. Ko a mai kongte ka innkuan ua ka ci uh na tang khat zong tuh zo lo. Zasan meh ding zong om lo. I lawmten na ne lo in na ci suah uh tua bung thum pen. Hong hau kei, bung 60, 70 nei kei. Hong kholh kik nawn lo maw kei. Sik to dingte lah hong lei tawi uh hi lo. Thei thei leu lah ut pian. Kamsang nih hong lot to dia bai a. Na piak kik kei uh lah gimnang tung ding hi. Cih khat. A yang a leiba sik zong a khi om ai ve. Kei hai lo mah hi thapa aih cianga va hawh to ina. Mipe ko zong hong kholh ung, no zong hong kholh un. Tua pen cian lua. Sanggamnun mipe na pho in na tatok in, kei zong a tua tokpih ina. A mipe lan, U Lun, en di ve, na mipe uh limci nong ei mate. Nungkum a kong kholhte sang limci zaw mate. Thei lian ai ve. Hong tung pah lian ai ve. Hei! Hong lo vun cih kul lo. Nungkum a kong kholhte sang limci zaw mate. Thei pah lian ai ve. Mawk peuhmah. Kithuk zo leng. Hi mawk ai ve. Pasian pen na thuh kik zawh nawn loh ni nangawn ah hong it veve. Halleluiah. Hei! Hih love le agape kikal a bel phileo a kici khat om. Tua phileo pen bang hiam cih leh, nute in tate a itna, tate in nute a itna, nupa ki-itna, unau laigui zom ki-itna. Cik zaw deuh, lawmta vai hi lo maw? Tua zong kip tuan kei. Unau laigui zom i cih gamgam hang zong zi i neih matek bek lemin zi nei khin leng lem nawn lo. Ei unau hiangah i zite unau lo ai ve. Zi ki-unau zong ni cih lam khol lo ai ve. Zi zong ding kizawn hethat cih lam lo mah i upmawhna teka a kipai hi na. Zi neih matek bel nuam e maw? Ko bang, ko unau bang pen thau lam peuhmah a lawn ngam hi lo. Ko bawlung lam zong ko unau khaici hi lo. A kitung kiukeu zong kei a sui thei ngiat lo. Phit bel tum thei nong kai ve. A zia thei, sui thei lo. Ko unau mah pen, ko unau u pen ngasa mat. Nak nop luai pau kei o. Thudang peuhmah a kiphawk kha hi lo. Kua Korea, Japan te a kiphawk kha hi lo. Ngasa bek i lungsim am. Nahteh mu leng ngasa sa, mi mu ngasa mah sa veve. Ka unau thum a, ko unau sawmpha pasal thum hi na, numei sagih hin, kei a nau tum pen hi na. Pasal thum tua. Ama zi nei nai lo cianga ngasa man le hamang ko ka min uh a kilo man nawn lo. Lawm, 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 lawm. Lawm a kici lian e. Ngasa ka mat le sanggampa mun khat a kun kike ngasa sawl le ken hih lam pana khat man kha. Hia khat om ei ka ci le tua ngasa hi kei na kha hong ci a. Kimatsak geigai. Evangelist nan thu a gu dawk dong a gen pahpah ve. Tua pen zi neih masung. Zi ka neih khit uh cia u pan nei ka u mung in zong nei menta pan nei leuleu ina. Zi neih mah bel tua lai kizawng in zan puan zong kinei lo cia pial khanga kilum khawm hi lel ina. Zi neih khitte lupkhop ngeingai lem lo, vaisa lua. Khan khat teka thoh lo zi, thana khat teka a kilum hi na. A khan, B khan, H khan. Zan ciangah ka zite tek un tentan hong pia. Vuai bawt kisam lo. I zite bang bel numeite zong hai lo ai ve. Nang na om loh te bel kei gen thei kisam ai ing hong ci sen ai ve ua. I om loh laitak a cia zong vai kihawm thei lo mah ve. He, bang ci ua ia. Bia na thei khang. Na nu mahmah humpi sang zong hi zah in gilo ken teh. Na nu mahmah nong cih phet ua ko tha ngah nawn lo. Nong tel lo ha. Kong it luat man hun maw. Ko tha ngah lo. Ka pau loh man maw. Lungsim sungah bang cih mawk dia. Hih nu kicinsan mai dia bai. Ka pau lo hang i lungsim a tuam mawk ai. Thei leute na dah ding dan uh. Na nu mahmah tua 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 cih cianga hong gengen uh teh numei in zawhlah nei lo ciah i lungsim ah hong om pian ai ve. It mahmah i lak hi sam a hong simmawhsak sam cih mawk pen. Cih i lungsim khat a mi i zite lamah hoi pian e, amah zan sung aih ciah maw. Khuangvak, khuangvak te. I zite lo kuan i nu tawh om. Kei ko bang nah nuai pana tung kik kaih ciang ua. Thawn aw, Thawnpi aw, nah nuai pan kong ciahpih to va nang a si ding lian puan ah ken hong tawi, ken hong en kiaukiau zelin kei kapkap inah ci ke. I nu ei hanga kapkap cih te i nu lamah i lungsim hong om. Zi zong leng kimu lel ding, pa mai sam hiat leng lem lel ding. Nu kimu lo, nu sai cih bang om ngei lo. Cin sun sunga i, Sia Do Khup cih dana sun sunga i nute lam, zante i zite lam. Kile ziazia. Tua hi na. Unau ki-itna i cih zong unau kithat om ei, a leisa tawh gen leng online ah i cia lem lo. Unau kithat sitset ka theih tam mahmah hi ve. Tua hi cianga unau ki-itna zong a taktak zi gina lo khat, zi khempeuh hi sam kei, zi gina lo nei le hang pen kibawh lian, kinai et mahmah in, kinai mahmah in kigamla muh ciaicuai ve. Nupa ki-itna zong ngai vawh, nupite. Mawng nuih lala thapai kei uh. Tawm khat na biang khong tawm a tui pian lai-a tanakha a ban theih lai mana a lem hi na. Na cina, na cina le na lawmpan koi ang puak ding, zato bel hi phot sam ve. Kha li na ta, lungkham pian. Kum khat hi ta, dam thei lo. Tawdap khawng kisam ta. Namsia pian, mi kinamsia baih mahmah hi ve. Na zi ahi hanga hong namsia pian ta. Sia Pau Mungte pawl thungetsak ding hong pai. Inntekpa thungetna hel ding hong pulak o. Inntekpa hong ding. Innteknu bel na buh bang uh hi pai in maw. Ina, amah hehpih huai zaw. Tun thei ta nai ve ua. Hih fulte pen pil mawk ai ve. A mong khat lip leng tel pah mawk na. I gen a i zawh mah nui mawk hi ve uh ci. Amah hehpih huai zaw. Ei a kemte bel phamawh kei na, amah gen thei lua. A khiatna bai a. Pai mah hela a thak kila le a cia. Lai Siangtho a om ai ve. Job a namtui mahmah laitaka tuu le keel hau. U Job aw ai ve. A gan teng si, a ta teng si, a pumpi tunga meima than pusuak uih ta, vut laka tu puan zong khawm thei nawn lo, namsia ta. A zin bang ci, Job na Pasian samsian la sisuk in ci ve. Frisiate ci hi lo, Amon mite, Lawkite ci hi lo. A zi kam pan ai ve. Ki-itna taktak i ci zong guai agape bek ai ve a kip. Na nupa ki-itna a kip pen agape hong let ai ve. Unau ki-itna zong agape hong let ai ve. Halleluiah. Amen. Hih teng pan i pawlpi sung ki-it mahmah ni. Bailo tawh gen den kei o, kitawng tetek lai di ve. Jesu itna agape gen leng mi a luluang ki-it le lai ve. Halleluiah. Kiten kum lang tam semsem ngaih mel la hoih semsem a ci pen agape ai ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni le guai. Hong sio le amah ka itna ka khiam kei ding hi. Kahla lian 3:21 panin zong hi lo mite. Lai Siangtho i sim nuam na guai. Sau pian khat sim ni maw. Ahi zongin ka phawk giugiau thu khat in lametna khat hong nei theisak hi. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntung a, ni a suah pelmawh mah tawh a kibang ahi hi. Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi. Amah a muang mi khempeuh adingin Topa hoih hi. Khutbetna tawh kipsak zel guai. Zingsang ka thawh siala ka pulak hi ei guai. Tua le Late 37 tang 1 pan migilote hangin nangmah kilungsosak ken a cih leh, Late 113, Topa ka phat dinga, ama min siangtho ka phat ding hi, ama migitna ka mang le, aman ka mawhna khempeuh maisak ka na, vanlai beng ka that nading a cih zong. Tua teng thum zingsang siala ka pulak ahi ve. Tua bang pulak kammalte a nei dingin Topan thupha ta hen. Na pulak lakte pen zat pai khuan Topan hong pia ding ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua guai. Nai bang a sat ta. Tu gen suak vet ni maw. Thumna, hih thumna pen tawmkhat hong lamdang pian. Korin masa a lian 5 a neu 5. Tua bang mite kha in, tua le. Tua bang mite a kha in hotkhiatna ngah dinga, a pumpi Satan in a gimsak dingin na piakhia ta un. Tua pen Korintu pawlpite, ei pianthak mai dante hi lo, i lawmte pianthak dan bang pen nasia lua. A belek bang bawl a kul ai ve amau pen. Hawt lua uh ei cia maw. Ei pawl pen a belek kul lo, sawn pia sawn ding. I paikhialh ding lauhuai lo a ci vo. I pai loh ding lauhuai zaw hi. Amah a hawt lote pawl a ve a paikhial thei. Hihte pawl dan. Hoi, ai ci cite pawl. Ho, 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 ci ding hih khawng hong luai gawp leng bel. Guai i ci ta zong, kha i ci ta zong, ci ding hih nuai khawng hong lut gawp in, hong kilumlet gawp leng. Paikhial deuh ven tawh i cih direk om ai ve. Ei a pawl ba. Na kilawm hi Topa. Hai, ci da da. A tua bang paikhial mawk ding. Hu sang thei khempeuh cin kikhatkhat. Mawtaw zong a accident i cihte pen a hoih lote ai ve. Ko lam bangah Japan mawtaw kizang hin hoih mahmah ai ve. Man City khawng, Land Cruiser, Prado, Pajero hoih mahmah zzz a tai ai ve. A hawt lote pen tua Japan mawtaw te dan hi na, lauhuai thei na. Tua a accident thei lo i cihte pen tua pahlah kah mawtaw i cihte pawl. Singkaite pawl. Saihpiuhzi mawtaw a kicite pawl. Aina, Vialcian pan Tonzang ciang ni nga paite pawl. Sukhenta pan Hiangzing ciang kha li pai. A lam nuam lo, a diak nuam lote pen tua saihpiuhzi mawtawte dan hi na. Amau nak pianthak lo takpi a na ngai vo. Kamtuam pau tawh thu hilh hi nawn lo, kamtuam pau tawh thu ngen hi lo, thu hilh uh ai ve. Thu hilh a ciah tua kamtuam pau tawh thu hilh pen kuan man thei lo ai ve. Tua hanga a kithei lo kam 10,000 na pau sang a kithei kammal nga pau un ci. Tua pen kamtuam pau deih lo ten kamtuam pau na pau kei un a ci sak ai ve. Hi lo. Kamtuam pau pen Pasian le mi kiho nading hi, mi le mi ding hi lo hi. A kithei kam tawh thu hilh un, kamtuam pau tawh thu ngen un a tua ai ve. Aktui ne leng i tha om hi ven maw. Tang 400 khong sial dawn suk ven, na lungna tawh leng di ven. Kamtuam pau tawh thuhilh pen tua dan ai ve. Tun siapan thuzaksak nang nei ding. Zing ciangin ah biakinn hah ding hi hang. Zingsang tungin hong pai un. Hiah vok go ding, an ne suak ding hi hang. Hong kipai pah ai ve, zingsang nai 9. Aman tua pen kamtuam pau tawh gen mawk ai ve. Ha cha da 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 cha cha da da ba cha cha da da cha cha. Cha a ci pen vok go ding a cihna ai ve. Ha cha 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 cha. I khamtakin ne ding hi hang. Kuamah pai lo. Bang hang, kitel lo. Hih teng kamtuam pau tawh hong gen peuhmah leng bang ci mawk ding. Ha cha da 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 cha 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 cha. Ha da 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 cha cha cha. Da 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 cha cha. A kua piangthak mawk ding. Ei kam a gen satsat kei zong lawmte kam ka kei. Kei ka lungkham. Mual mong khawng nei den. Tua hi cianga hihte pen nak pianthak lua a belek banga kibawlte. A pongponga kamtuam pau zong pen a malsa kha mawk hi ve. A spelling hi ngiat lo hi. Kamtuam pau pen hih teng pana a gingkhia peuhmah a thupi hi lo. Samuel masa a lian 1 Hannah thungetna en le ci. Hannah a lungsim sungah pau hi ci. Ama deih bang ahi a ta hong pia in hi le lai ve. Hih teng pan mem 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 ta hong pia in. Mem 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 pen ta hong pia in. A muk bek kiling in a aw kica lo hi ci ve. Siampi Eli in zong tel zo lo le lai ve. Zukham in bang hang zing pai na hiam a ci leh, Hannah zong hih lai-ah siampipa khauh taka dawng le lai ve. Numei gina lote bangin ngaihsun kei in. Topa kiangah ka lungsim a sung hing ci. Numeite zong Topa tung pan na ngah ahih nak leh delge a dawn ngam ek ding zong kisam le lai ve. Na ngah lohpi bel hi lo maw, na ngah leh na khuak ahi lo. Numei gina lote bangin ngaihsun kha kei in ci giap ai ve. Amen. Tua zong na ngah silsel ahih nak leh kilawm le lai ve. Nan cin kam hi, i kampau peuhmah pen amah a limlima i nget bang salsal liana Pasian bila zong a lut hi khol lo ai. Mangpau tawh ngen ta leteh, kamtuam pau tawh ngen ta leteh, Lusei pau tawh ngen ta leteh, ei, Pasian bila i nget bangbanga a lut hi lo ai. Mangpau tawh ngen ta leng, Kalapau tawh ngen ta leng hiah Rom a lian 8:26 ah, eite in a kilawm ding mang nangawnin thu nangawn i ngen thei kei a, a kiza lo tauna tawh Kha Siangtho in hong thumsak hi ci. Amen. A hoihzaw bata a kipian ai. Late 139 tang 3 pan tang 4 khawngah, kam khat bek ka pau ma nangawnin cu le ka gen ding teng na thei khin hi. Na khuak tawh a mal lawh tektek khawng zong siam sawm kei se kul lo, Pasian pen tua dan hi lo ai ve. Ka pau ma thei khin. Topa Jesu zong ci ve, na nget ma na nget ding teng uh thei khin hi ci. Huan na nipi hong pai ei, sathau hong ngen in ci ei a cih dan ai. Na nget, i nget ding teng thei khin. A mal tektek khuak zat kul lo. Tua ciangah ei ate pen thu i nget ciah i khuak zang hi ciangah lawmte a huam thungetna ngawn tawh kivat uh ai ve. Topa Pasian aw, a gentehna in ci zen ai ve. Kivik nuam hi ta. Lo tulte i pai ciangin upmawh lopi in manta a na khal gah lihliah theih mah bangin ci zen. Khatpa thunget bang minute 45 hi lian ai ve. Sermon sang sau zaw. Lawmte vik nuam ai ciam aw. Ei, thungetna khawng tawh kivik e. Khuak hi lua cihna ai ve. Tua hi ciangah a mal tektek. Efesa 3:18 ah i nget zah val hong pia hi lai. Na pau ma na gen ding teng thei khin hi lai. A mal tektek zong hi lo. Tua ciah na thungetna pongpong zong hoihtak ngai uh. Na thungetna Pasian in a upteh a kingah hi lo, hi lo. Na thungetna nang na upteh a ngah a kingah hi ve. Pasian upna kisam lo. Nang a kisam. Ngah ding ci upna na neih uh ciang ngah ci ven maw? Na thungetna pen, na ngetna, na thungetna Pasian in a upteh hong kipia hi lo. Ei a ngenten i nget i upteh a kingah. Tua ciangah thungen i cih pen na ngen hi loin upna kingen ahi. Na hi lo, upna kingen ahi. Tua ciang kamtuam pau a om kei leh ngah ding ci upna hi hong luah zo lo ahi. Khuak tawh nget khawngin. Tun kei ka cina gentehna in, Topa Pasian aw, ka ci hong damsak in. Zo ta ahi ve. A dang om nawn lo. Cidam nuam hi ve. Hong damsak mahmah in. Ci lai ding kei leh a zo ahi ve. Tua in ngah ding ci upna hiah luah zo lo mawk ahi ve. Aina le. Tua cia ka ci hong damsak in, hallelujah, cia i pai tawh takteh kha le Pasian kizom ahi cia ngah ding ci upna hong om in, tuate kingah ahi ve. I kamtuam pau pen a manpha mahmah. Amen. Amau pau ci le kuamah in a thei kei hi. Kamtuam pau deih lote in a kithei ding hi ci lai zang. Bang kithei ding? Amau pau kuan man, a sit mahmah le kuan man thei lo ding zaw. Na theih le a tuh hi zaw. Sia Do Khup in a ci ve, kamtuam pau pen a mal hi lo ahih manin a sitai theithei zon kul lo hi ci ve. Ko kianga khat pa bang kamtuam pau a pau pen a pat pan a tawp dong bal hi mawk ai ve. Bal, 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 bal. Lawmten kawkai bek ci-in ci. Bal. Sit lua hi zaw ai ve. Ei pawl a pen tua um kai ve, a sitai zong mawk hi ve. What's three plus three, no, four, number three. I zu. Ciak, ciak, ciak na ci zong a sit zaw ai ve. Ki, ki, ngi, ngi na ci zong a phamawh hi lo ai ve. Tun kamtuam paute bang a i pau dan pen bal bal khong om takpi. Songkolong, songkolong, songkolong a ci khong zong om ina. Hih lai-ah ten ka nu a ci nang damsak in bal bal bal. Amen. Ka tapa tan 10 ong nuam ina tan 10 ong nading thungetsak in bal bal bal. Cidam dang la bal. Tan 10 om dang la bal. Inn thak khat deih ung bal bal. Mawtaw thak khat deih ung bal bal. A mal a thupi lo Pasian in hong pia ding mawk hi ve. Amen. Nidang bang tuiphum cik masa lai khong bang tun bel hi nawn kei, a huam thunget peuhmah a kideih lo. Amah huam thunget leng Pasian in ei teng thunget peuhmah bang hi lialua ding a cia tuatua hi ve. Tel zo lo ding a kituat hi ve. Sia Do Khup, tua i itna innpi a lungdam bawl nung kum sung khamtheih hih bekbek 300 val a na kivak ai ve. Kei tua speaker ding khat a a va leng to hi. Lawmte khuahun siatna tawh pawlkhat hong pai thei lua cianga Sia Do Khup tawh tangsik kei nak gim hi ngei. Baih lo. Hallelujah ciang la amen hong kipia lo ngen lemlam geu ina. Singtawng banga kitung lom tangteng hin a bawk theihtheih vive, san kialkual vive hin. Lapgip ngah nang mahmah la om lo. Piak zawk ding vive. A ci ding kauhkauh khawng e maw. Tuate tu bang bang ciltang cia zong ngah lai zang ding maw. I van i kep ken a mang ding hi lai. I phone khawng hoih taka a kikoih ahi ve. A tua lai-ah Sia Do Khup in ah ciah dingah ka kithawithawi le hong paisuk in ciah thei kei ni ci ei hong ci hiathiat. Aw hi maw. Lawmte hong pai kei gim lua ing. Tuk dekdek ing. Ciah ken hong ci maw. Tam gen to. Tuni tak nang khavai hong gen in. Ken zong Kha Siangtho thu za nuam ing ka cih leh aman zong mang ngei ngaisam. Aman hong gen. Kam hon thunget thu hong gen. Nidanga phutkhak thu. Singgial ah ka vekvua 20 khawngin hon thunget. Topa, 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 cia ka neih ngeingai uh leh ka panote khat uh ka thunget laitak uh ah, ci-in nu in kongkhak lamah lengkhia in tai ci ahi. Ka man uh takte a bang cia nang thunget kim lai nui le lan tai mawk ci. Haivai hong sa lua ka ke. Pasian kiangah a hin Topa ci, a hin Topa ci, a hin Topa ci. Pasian hong dawng ding hi leh hoi, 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 hoi. A man khuak tawh tuat. Hih lai-ah Topa ci, hoi, hih lai-ah Topa ci. Tata Pasian, hoi, hoi, hoi. Mihing dan a tuat maw. Pasian in ai hong ngah pa bek a nei hi zenzen lo ai. Amen. Ei tengin khat kian thu i nget gemgam hanga leitung bup a hon thunget hi den le lai cianga. Tua pen tha ngah mahmah kai. Tua hi cianga evangelist peuhmah zong speaker hoih taka a paka taktak ding i cihte pen kamtuam a pau kei le lem lo. Zong a kizozo thei ding hi lo. Tun ei teng bang miaimuai peuhmah na banban un hih teng pan na deih khat tek uh hong ngetsak dingin hua a nunggual a tawpkhak teh a banban in ci taktakin ngen leng khuavakte kizo lo ding. I deihdan la kibang lo ding. Hih lai-ah pen a cidam nuam. A cidam nuam bek hi lo, a gil nai cianga a gil le a sin kikal teng them khat le Topa a khe hiam zong khat zong ciang a monu zong tua ci pian ciah tete pai to ta. A vekin ban nget le kua zaw di lo ai. I khuakin zong nai lo ai. A mala zaw kilo zo ding hi lo ai. Na ciu na. Tua ciang ken hih teng pana ha cha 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 bai cha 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 bai cha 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 kong cih phei tak cianga cha sungah a veka a kisam bangbang Kha Siangtho na sem phei ai. Cha sungah a veka a kimai. Nang nop lua. Amen. Halleluiah. Zong a mal tektekin ong loin thu ngen leng zong i kilai mel kithei lo ai. Na san siam pak uh. Ken hih pa bang ngetsak ding. Topa Pasian aw, hih pa pen ka la nunga khat zong kihoho hi. Mivomte khat zong khat ve delh canchan hi. Khawng ci leng amen mai pang tumto di ve. Hih ngetsak leuleu di. Topa Pasian, hih zong ka lete khat tawh kiho a, a vengte phone zong guksak hi. Khuaval lua hi, khawng ci leng pen. Mang na ia, hong ci to dai ciang a. Tua ka cih teng mah a pa veve maw. Ka late tawh kingai hi, cih khawng, a vengte phone guksak hi, cih khawng teng mah a pa veve. Harabadabadabasarabasa, amen. Ka cih ciang amah bel. Ka laisai sia thawn suakta lian hi, nitakte an hong neu maw, ci mah dan a. A man tel lo ahih ciang a. A nang nop luai mawk hi ve. Halleluiah. Hei! Hei! Kamtuam pau tentan bel om sam kei in, a pau dan. A hiang, tuni a kha zia tua na thei ding. Khatna, na pau banga Pasian bil a lut lo. Nihna, na nget ma a man thei khin. Thumna, i nget zah val hong pia. Tua teng na tel nak le khuak kul nawn lo. Hi le lai ve. Amen. Tua ciah. Khai le. Tua zah donga control a kul kik piangthakte, Korintu pawlpite pen a pa zi kikte tawh a lumkhawm uh hi ci a neu khat pan na sim le ci. Tua ciah Paul in ah, tua bang mite a kha in hotkhiatna ngah, a pumpi Satan ki-ap hi ci maw. Kha ahih leh sisan tawh a kileisa. Tua bel a tawpna hi in, a hiang Lai Siangtho tentan kipia hi phot hi teh i cihna hi in, man taka piangthak taktakte tua dong a tung kuamah om lo. Tulte khat bang om mai thei. Cian mah cin lap loh thei. A hiangin ah, tuni-in Pasian hehpihna sungah, itna sungah a om dingin Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Hih, hong hih pak ning ei le ka khupna dingin ah maw. I kawkna pen, i dat meiping la vuaivuai. Hong sia le hiah, ei pai i hun hong na khat to tai teh. Piangthakte dinmun, ci le. Singlamteh kal thum. Philippi a lian 2, a neu 12. Sanggamte aw, note tawh ka om khop lai-in, ka thu nong man uh mah bangin, ko note tawh ka om khawm loh hun ciangin zong, ka thu nong man ding uh thupi zaw lai hi. Pasian kihtakna le zahtakna tawh na ma uh nawt unla, Pasian in note hotkhiatna thu a cingtak na suaksak un. Hih whiteboard hong hem pak uh le hih a kim uh kim kei kha leh i etna khat en khawm pak ni maw. Hotkhiatna cingtak ci uh le. Gupna bukim. Piangthak mawkmawkte hi lo, piangthak taktakte singlamteh kal thum maw. Singlamteh, piangthakte dinmun singlamteh kal thum. Tua tuni-in ah hih i tel dingin ah, khatna hih dinmun khat, nih, thum hoihtak i tel ding maw. Mi khat pen Pasian tawh kizom in ah piangthak ding, piangthak i cihte pen kuate, khamuanna a neite ci uh le. Sih khamuanna a neite. A sih khit cianga a pai nading a thei khamuanna neite piangthak kici hi. Halleluiah. Leitungah a gamtat etteh taka ei khamuanna neite sang zong a gamtat a hoih zaw mai zong om a, a siangtho zaw zong om a, piakkhiatna zong a hat zaw zong om mai a, migit lungduai thuman zong tampi om a, ahi hang sih khamuanna amau nei lo ahih manin amau pen mihoih kici a piangthak hi lo hi. Hausa ding khawnga hoih le lai. Aina le, khuamakai ding khawnga hoih, sumkem ding khawnga hoih, amau citak ahih cianga. Ahi hang mihoih hi in, mi piangthak hi lo. A gamtat eite bat ding hi lo. Itna nei eite bat ding hi lo. A piakkhiatna, a sianthona eite bat ding hi lo. Ahi hang a sih khit cianga a pai nading aman khamuanna na nei lo khinkhian. A vek bel thei khang om thei ahi ve tua dan. Tuate pen bang kici, mihoih kici, piangthak hi lo. Piangthak hi cihte pen ci le, sih khamuanna a neite, gupna kitan lo hi, ka tan kei ding hi, ci-a khamuanna a neite piangthak kici hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua. Tua khamuanna a nei piangthakte singlamteh kal bangzah hi diam ci leh, kal bangzah? Kal khat. Tuate pen kal bangzah nang lut diam ci leh, kal nih nang lut to ding nai ve tun. Ei a piangthakte. Amen. Dawi na hawlkhiatna hangun ci le, lungdam kei unla, na min uh a kigelhna hangin lungdam un. Sanggamte aw, lungdam tawntung un. Kal nihna khamuanna nei piangthakte pen lungdam sungah hong lut ding. Lungdam ci siang le, lungdam i innkuanpih, lungdam mi tah suh kua teng hiam ci leh, a lungdamte nui, a lungdamte lasa, a lungdamte lam, a lungdamte diang, a lungdamte kap, nui, awng, lam, diang, lam, lasa, tua teng lungdam gahkhia hi ve, lungdam khinkhian a omna. Kuama theih loh kala minthang a omna. Nang pen kuaman hong theih loh hang a minthang khat na hi aw. Cih bang theih lo a ve. Kuaman theih loh in minthang. Lungdam khinkhian a om theihna. Hong zui a lungdamte. Aw, lasa, khutlam, lam, diang, kap, nui. Hei! Tua pen revival kici, khanlawhna kici. Amen. Pawlkhatte in lungdamna thu gen bilbel, gupkhiatna thu. Ahi hang lungdamna thu hanga a gahkhia tua nui, kap, lam, diang, awng, kamtuam pau, lam, diang teng deih lo maw? A tua veve lungdamna thu gen loh vet vai siang ahi ve. A lungdam nang la gen, a kilungdamte he. Gama misi phongte mah bang de ve. Kong genna hi a. Sen gama khanlawhna tun ci lai-a khami 10 khawngin misi phong uh. Keima bawlsang a lianzaw bawl thei ding. Jesu min tawh tho a cih leh Topa in a thungetna uh dawng mawk. Misi hong thoto. A thawh tawkte a vek ua lau a ca sing khuah man. Koi, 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 koi. Satlup sawm kikua. A phong teng man satlup sawm. A tua veve satlup kik ding phawt kul lo ai ve. Tua ciangah a kilam ding, a kidiang ding, a kinui ding, a kikap ding, a ki-awng ding mah i deihna lungdamna thu kigen ai ve. Ko kianga upate khat bangin ah tun si khin ta in ah a huam thu ngen. Ka khangnote ung khanglo sakin ci leh a ci nuam hin a ci kang ci. Ka khangnote uh uimei kang hong bangsakin ci ai ve. Phe kei ding a ci. Hei! Uimei kang pen phe kei ven maw? Diang ziahziah phe kei dia. Lam hen diang hen ci leh uimei kang hong bangsakin. Tua hi cianga lungdamna thu i gen leh ci leh lungdamna tawh gen ding. Lungdamna thu a sangte hong lungdam pah hi. Lungdamna gahkhia. Nui, kap, lasa, awng, lam, diang. Hei! Khut beng ziahziah vo. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hih lai-ah pen a hoih teng bek lam ding cih bang hi zenzen lo. A hoih tawh, hoih lo tawh, a gilo tawh, a migi tawh diang hethat photphot ding, hehpihna tawh gupna ngah teng. Guai a hoih pian teng tawm khat, a siangtho pian teng pai maw, no a dang teng tawm khat, cih dan kingah lo. A khaini muam simsim zong na om ve, a nam pian phiphit zong na om ve, a ipta khaini om lenglang khong zong na om phot ve, a zi tawh kitawng khinang pai zong na om ve, phamawh lo, lam hethat phot ding. Tua sungah tampi tak hong tolhkhia hi ve. Ka sih dong ka khial ngei kei ding hi ci a lamna hi lo, kiciamna hi lo. I hoih loh pipi mangsang hi ci a kilam hi phot ai ve. Tua lamte zong piteh pah saisai ding a, te a tu ci a thu khen pah ding nai lo. A gilo zong hi phot ve. A kitawng zong om ve. A kusesa mi gen siasia khinang lam zong om lel ve. Phamawh lo, lam phot ding. Tua sung pen workshop hi na. Aina, tua sungah zat dinga na teng piang ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hei, Topa phata a kilam hi phot ahi ve. Tua lungdam sungah i veka i lam ngeingai khit takteh, kal thumna singlamteh, kal thum ahi ciah a kal thumna pai dingin ah kikhel cio le. Korin nihna lian 5, a neu 17. Mi khatpeuh Jesu tawh a kimuh ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta hi. Hong ci vele, kikhel, kilamdang, kibang nawn lo. Hih pen piangthak hi lo, piangthakte gahkhia ding. Piangthak pen hih khamuanna neite. Halleluiah. Tuate hih teng thum tawh hong kalsuan ding ahi ve. Ei gupna taan lo dingte maw, lungdam sungah lut ding, gup ngah kitel phot ding, khamuanna deih ding, taan lo hi mah ci gimgem ding, hehpihna sungah om ding, lungdam sungah om ding, lamlam ding, diangdiang ding, khuadakdak lo ding, hamham lo ding, kikhuatkhuat lo ding, Topa phan. Hei! Tua khit takteh thumna paito inah kikhelna hi ding inah, hih tengah pen kikhel ci uh. Kilamdang, kibang nawn lo. Nambat khat kikhel gen ding, kikhel cih takteh a sia a bawlte bawl nawn lo. Hi phot a zian ciang maw. Kei zate pai leh teep nawn lo. Khaini muam ai leh muam nawn lo, nawn lo te hi phot ding. A sia bawl nawn lo. Khatna. Tuate kilamdang ci uh le. Tua pen a sia bawl nawn lo ciang hi lo inah, kal nihna pen kilamdang ding, bangteng kilamdang ding. Zan lam hih nu pen hong kikhawm ngei lo, tu Sia Thawn Khul sei khit zong kikhawm kei vo. Hia pa pen zan lam a nunggual khawng a dakdak a hamham hi ven, tu a mai gual lo tu kei lung a bang a le, cia kilamdang ding. Amen. Hei, kilamdang ci uh le. Hei, zan lam Lai Siangtho sim ngei lo, tu nong sim kei lo maw. Zan lam thu a ngen ngei lo, tun thu ngen ngei, thu ngen kei ta cia. Ama tung pan a kilamdang hong om to ding ahi ve. Tua ngiat khanlawhna hong tung lai ta hen. Halleluiah. Hei, hei. Na tung pan a kilamdang khat om ding. July, kibang nawn lo. Hih pen, hih tegel pen ka ngim mahmah khat ahi ve. Kibang nawn lo. Mi tawh a kibang lo khat a na om leh, mi tawh a kibang lo Satan khat ngah ding na hi ve. Lawmte zong kikhawm lo leh zong kikhawm dah mai ni e. Ci bang thei lo. Mi kikhawm lo nang kikhawm ding. Mi Lai Siangtho sim lo nang sim ding. Mi online tutu nang a hoih bek thei ding. Min thu ngen lo nang ngen ding. Min piakhia lo nang piakhia ding. Mi tawh a kibang, mi mawk paupau nang mawk paupau lo ding. Mi tawh a kibang lo khat a om na leh mi tawh a kibang lo Satan khat ngah ding. Halleluiah. Kei ka ngim tua ahi ve. Mi lamdang. Ei tung pana teci pan ding metmawhdaw khat a hong om ding ahi ve. Mana thak om den ding. Hei, mi lamdang ci sung le. Hei, mi lamdang om ahi ve. Samson te khawng mi lamdang ahi ve. Solomon te khawng mi lamdang ahi ve. Special grace ahi ve. Aina le Solomon pil banga pil nading khawng a thu nget khak ding hi lo, ngah lo ding. Gim ding. Lai pil nadinga Zema lian 1 a neu 5, tua tawh thu ngen ding. Solomon pil bangin kinga lo. Nangma, nang khit kuamah a kipia nawn lo ding ci a, a pia pan a piak khit pet a a gong gak lian ahi ve. Ei Solomon pil bangin a pil nadingin cin hai zaw lai ahi ve. Ka tapa kumpi dinga thu ka nget nget le kumpi suak lo in humpi suak i ci tua. Solomon a pen special grace ahi ve. En theih loh letsong ci uh le. Tua ahi ve. Ong lahte khong mi lamdang ahi ve. A hatna sang mi lamdang ahi ve. Suhcite khong mi lamdang ahi ve. Bucho sante khong mi lamdang ahi ve. Aina le mi lamdang. Ei laka zong thu kong gen ngeingai uh hanga sap dinga khutme koih taktak pa li val nga val hi khol lo. Khutme kikuai leng a lamdang om ahi ve. Lasong i sak ngeingai hanga i khutme koih deuh om ahi ve. Hehpihna tawh i saksak khong zong a tam mahmah hi maw. A kingen kik ngei ngiat lo zong a om hi na. La khong a tuam siam deuhte khong mi lamdang. Kamno bang pen amah pen special grace ahi ve. A tuam khat Satan khat a ngah kha ve hi pa pen. Thugen khong dong tawh mel zong en leng kicemcem tak e, a i ette i tawl a dam ziau khat om ahi ve. Hei! Mel hoihte en leng i tawl dam takpi ahi. Sia Pau Khai in mel hoih pen na lo napi in, mel hoih lo pen na lo in nuam lo hi ci. Meima dana pen hong thum ngan ngan lo in ah. Amah bangmah ci tak e lo hong en te pen hong mudah hi pong mawk a, hoih lo pen maw. Amah melhoihte tutna zonna zong nuam ahi ve. Melhoih piante papite bangin ah nungak khawng hong pai ciang, pai ve, hong ai ve. A hoih lote bel hua sum tawng lamah. A teek tata te pawl le tuate pawl le hite pawl hi ding ahi ve. A teek tata hong pai ve, hong ai ve. Melhoih zong amah tutna zonna nuam ahi ve. Tuate zong a hoih deuh om ahi ve, special grace om ahi ve. La khawng zong tua mah, thugen khawng zong tua mah hi na. Solomon a te khawng hi na. Kong khua dakdakte ei teng lakah om ngiat lo. Lungkia kei ni. A sia pen nangawn a hoih lamin piangsak hi. Hei! Tua banga leitunga mi lamdang deuhte hong lah cih khawng, bu congsan dan pian khawng, hih melhoih deuh, mi lamdang deuh, thugen thei zaw deuh, lasa thei zaw deuh ci, mi lamdangte pen kum 20 ciang khat bang piang hi ci. Ei dante nisima lengkhia. Siate nauamna a gawl uh heu kei ci ai ve. Tua ciang mi lamdang vive in a piang dingin a Topan thupha ta hen. Hei! Mi lamdang i cih ciangah bang hiam cih leh, tun gentehna in kei bang a hat kiteel le pa lo ding. Melhoih kiteel le tuni dong hoih hong ci om nai lo. Pasian thupha tawh. A pil kiteel le tan 5 kum 5 ong lo. A pil lakah la pa lo, a hau lakah pa lo, a hat lakah la pa lo. A yang ka sawm pen a lamdang, mi lamdang. Pilte ta khol kei vo, laitan nei lo napi in lamdang si. A tua khat a om ai ve. Nang bang pen hua papaute pen sumzian zong nei khol lo hi vo, lamdang si. Nu Cingten mawtaw nei maw, lamdang si, lamdang si. Lamdang si khat na nuntakna sungah a om det dia thupi hi vo. Halleluiah. Amen. Tua dingin a Topan thupha ta hen. Tua ciangah hih teng pen ei piangthakte gahkhia ding hi ei guai. Tua hi manin hih teng thum, hih teng thum tawh gupna bukim hong hi ding. Tua tawh a bawn a gen dingin ah mimal kim Topan thupha ta hen. Gupna bel kitan lo a, a hiangin ah hih teng nong gahkhiat leh na nuntakna na maban limci ding, hihte gel zom phei ding. Ahi na le guai. Tua ciah i nuntakna maban pen hong limci ngiat ding a, i pianthakna pen mite in hong um ding a, i pau ma in ah mite khan tungah khanlawhna hong tung hel ding hi mawk ahi ve. Lungdam ngiat hang ei guai. Halleluiah. Amen. Hih teng thum tawh nong bawn a gen leh khamuanna nei, revival sungah lut, lungdam sungah lut, kikhel gahkhia, Khristian nuntakna nong gah leh gupna bukim hi in. Hih teng tawh thakhat thu a tuni nong bawn a gen lian leh bel ka la phuah kizang thei lo ding. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zosak in aw cih pen 99 lai khawngah pen ka hanthotna uh pen Topan thupha hong pia ding hi, ngak in. A tua ve ka hanthotna uh, tua lai-ah a taimeng pen. Joseph kumpi a suah ding a mangmatin kum 10 le kum 7 hi. A kumpi suah pen kum 30 hi, kum 10 le kum 3 sung ngak hi. Tua tawh ko mi ngak ding thu a kihanthawn kai ve uh. A hiang hun hong kilaih mawk tun. Media hun hong ta, internet hun hong ta, thu hong kilum letin thupha pen ngak ciaicuai ding a Pasian in koih nawn lo. Tuni Jesu Khristu mantak tung zingteh a pai pah lian. Amen. Siang kei leng tu laitaka mihaute zong kum 20 le kum 5 gual khawng hi le lai. Amau mi lamdangah Topan bawl. A pil lote zong hi khol lo. A hau tata ho ken hai pian uh hi ci kai ve. Ei a lutei pawl zawng zaw in maw. Sum tuat thei pha lote ho nei zaw ai ve. Ei a tuat dan siamin i tuat ding om lo ai ve. Hei! Tua hi cianga mi lamdang hi ngiat ding na khamuanna a nei ding Topan thupha ta hen aw. Khut beng ziahziah vawle. Ka khamuang ta, ka lungmuang ta cih la sa ziahziah ding hang ei. Alung stand up. Mangpau zong i zat ziau kei leh. Mangkang gam pai cih buanga. Khulam vo, khulam vo. Lam, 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 lam. Kiziah, kiziah, kiziah. Ahi lo khawng pai kha dia hi. Lam to, lam to. Thumvei diang ding, thumvei diang ding. Halleluiah ci ding. Khat, kizan lo ding, diang ding maw. Ahi cih pen a diang kici lo, a kizan kici. Diang ding. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah le. Ka kha muang ta, mawhna van gik van ngawh mah le. Mawhna van guak zawh ding hi lo. Nawh pian letlet dingin, khut beng letlet dingin, sa letlet ding a ngei tua pen feeling la hi lo maw. Hei, sharabarabarabarabarabara. I dalam sa diang lo ci maw. A un pen dia. Them ci khat. Hoih in ci. Khut beng ne le, beng, beng, beng. Mawt. Van kiguak zawh ding hi lo. Jesu'n singkhuam tung hong puaksak zo ta. Ka mawh, ka mawh hong maisak, a sin hong sawp zo. A liam a natnate dam zo ta. Zong kik bang neih na khong lo. Zong pha neih, zong pha neih. Araba, raba, raba, raba. Nop lo ding kisa, la phot ding nei guai. Hey! San kik ding, khawl lo ve. Van kiguak zawh ding hi lo. Jesu'n singkhuam tung hong puaksak zo ta. Ka mawh hong maisak zo. A sin hong sawp zo. A liam a natnate dam zo ta. Ka kha muang ta. Kha muang ta. Hai le tu zingsang in ah siapa in ah hong gen thute gupna bukim khatna bang a leh khamuanna, nihna lungdamna, thumna kikhelna. Hih kikhelna thu hong gen ciangin ah a piangthak nai lote kikhelna hi lo in ah lungdamna nei, khamuanna zong nei. Ahi hang tua kikhelna a thumna pen eite sungah kisam thei peuhmah in ngaihsun ing. In siapa hong gen kawmkawm in ka lungsimah bang om hiam cih leh, nung nipi masa ka hun zatna, na Topa na Pasian it in cih tawh kisai kong gen ding, kong gen khak loh thu tu-in ah ka lungsimah a thak hong om kei in ah hong gen nuam ing in ah, noih neu cik. Siapa in ah unau thum, pasal thum kithuah in ah ki-it peuhmah in ah, zi hong neih uh tak ciang kiho thei nawn lo cih dan khawng, genteh dan hong gen ciangin ah ka sungah bang phawk ka hiam cih leh, Pasian hong itte hi hang a, Pasian zong a itte hi hang. Khamuanna nei, lungdamna, khamuanna nei, lungdamna nei, i kisap kikhel ding. Johan masa a lian 4 sungah Pasian itte hi hang a. Ute naute, Pasian it cing ci-a nuamsa hih banga lungdam a khamuanna zong a neite hi hang a, i khel ding bang kisam hiam cih leh, i sanggamte i it ding, i vengte i it ding. Johan in bang ci hiam cih leh, muh theih loh Pasian ka it hi ci pong hi in ah, muh theih ngeingai kimpam a i unaute it kei leh zuau gen hi maw. Hih munah kikhel ding a kisam lianin ngaihsun ing. Tua ahih manin ah hih munah hong huh thei ding Kha Siangtho a nei hi hang. Khatvei Sia Thang Lam Mung hun zatna ka ngaih vat leh bang hong gen kha citciat hiam cih leh, zi hoih, hih numei hoih, zi hoihte in ah pen zingvai hong hawm uh in ah unau sanggamte khawng hong tukhawmsak hi ci. Ei unau sanggam kiho ngei lo pipi, zi hoihte in ah hong tukhawmsak in, i unau i sanggamte hopih nading zong kithei lo. Ki-en gogo in ah, Min Aung Hlaing bang a ci a, hong kici pong ci a. Tua ka lungsim hong lawng peuhmah. Tuni-in eite sungah tua kikhelna, i veng i pamte, i u i naute, zite hangin ah unau sanggam sungah ki-itna om theih nading, hih kikhelna hi tuni-in ah kisam ka sak, ka lungsim ah om lua ahih manin ah, tua kisam om khak leh Topa Kha Siangtho in na hong sem hen la, kikhel ni, ki-it ni. A beisa hun a ki-it lohna a om khak leh tuni tu hun lianin Pasian Kha Siangtho in na hong sem hen la, itna Kha in na hong sem hen la, tua agape itna in i sungah hong lawng ta hen. Tua itna tawh hong itpa itna mah in eite sungah na hong sem hen la, ki-itna om ngiat ta hen. Lungdam hang, i Topa hangin ah khamuanna nei khin hang. A lungdamte hi hang. Tua ahih manin tua kikhelna sungah i vek a suakta dingin Topa in mimal kim hong hopih ta hen. Khatvei hih la sa in i sak mah bangin suakta takin ah Topa min phat khawm lai dih ni. Mawhna van gik phelh ding hi lo, Jesu singkhuam tung hong puaksak zo ta. Amen. Hong puaksak khit zo. Hong maisak zo. Mawhna hong maisak khit zo. A sin hong sawm ciang zo. Damna zong a ngah khit ta hi hang. Ka khamuang ta, ka lungmuang ta, Kalvari a si Jesu sisan. khuang ding hi. Kuamah tel zo lo lungnopna ka nei ta. Hong kilei zo, hong kitan zo ta. Man tawh kileisa mi khat ka hi ta. Mopi Pa pawi sungah kei hong kisam hi. Nang na ut hiam tu lo pawipi sungah? Ka kha muang ta, ka lung muang ta, Calvary a si Jesu sisan hangin lengthe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zo lo lungnopna ka nei ta. Mawhna van gik puak zawh ding hi lo. Jesu in sinkhuam tung hong puaksak zo ta. Ka mawh hong maisak zo, a sin hong sawm zo, a liamma natnate dam zo ta. Amen. Ka kha muang ta. Amen. Ka lung muang ta. Halleluiah. Calvary a si Jesu sisan hangin lengthe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zo lo lungnopna ka nei ta. Ka etlawm ta Pasian mit panin Jesu pai le tin kei hong ki-et ciang Pasian min khat dingin ka kilawm ta hi. Pasian min tawh ka ki-et ciang un ah. Amen. Ka kha muang ta, ka lung muang ta. Halleluiah. Calvary a si Jesu sisan hangin lengthe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zo lo lungnopna ka nei ta. Amen. Hong kilei zo, hong kitan zo ta. Man tawh kileisa mi khat ka hi ta. Mopi Pa pawi sungah kei hong kisam hi. Nang na ut hiam tu lo pawipi sungah? Ka kha muang ta. Amen. Ka lung muang ta. Calvary a si Jesu sisan hangin lengthe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zo lo lungnopna ka nei ta. Ka kha muang ta, ka lung muang ta. Calvary a si Jesu sisan hangin lengthe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zo lo lungnopna ka nei ta. Ka kha muang ta. Amen. Ka lung muang ta. Halleluiah. Calvary a si Jesu sisan hangin lengthe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zo lo lungnopna ka nei ta. Halleluiah. Kuamah tel zawh loh lungnopna hong pia tua Kha Siangtho khut bengin pahtawi ni. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, eite i Topa hangin ah gupna bukim a ngahte a sangte hi hang. Khamuanna nei hang a, lungdamna nei hi hang. Leitungah ama minthan nadingah a kikhel, halleluiah, kikhelna tawh nungta mi lamdangte i Topa in hisak ta hi. I khutte lamto in ah Topa pahtawi in lungdam ko ni. I siapa Topa in hong zatsakna hangin lungdam ko khawm ni. Nitak ciang nai 7 in ah khatvei hun nei kik ding i hih manin ah tua lai munah zong Topa Kha Siangtho in na hong sem nadingin ah thu ngen lai ni. Halleluiah, halleluiah. Topa tu zingsang in ah, oh, kote a dingah kitangsam gupna bukim na thu nungta kammalte na nasempa ka siapa tungtawnin ah nong pulak hi a, kote sungah lungdamna, khamuanna, lungdamna, suahtakna le Topa nuntak kikhelnate teltakin nong theisak manin kote thutheihna hong pia, teltheihna hong guan Kha Siangtho na nasepna hangin lungdam hi ung. Ka siapa uh zong sathau nelsak semsem lai inla, cidamna, thahatna le tawldamna hong piaksak in. Topa nitak ciang zong hun nei lai ding ka hih manun, hih ka hun nunung vuah nangman hong ompih lai ta in. Na Kha Siangtho in lamdang takin ah na hong sem lai ta in. Ka Pa Pasian, lungdam hi ung. Tuni-in ah na thu nungta kammalte teltakin, siangtakin kote san theih dingin ah, kote tel theih dingin na nasempa nong zatnate hang lungdam hi ung. Tu laitakin amah hih lai om hang, inn lamah innkuanpihte, pawlpite nangmah man na na kepsak ta in, thupha na na piaksak in. Tu laitakin ah ka siapa uh zin hong dosak, pawlpi tanga amah hong kep hong khoisak a hong vaksak Zamneute innkuan zong thupha hong piaksak in, a bangkua vuah thupha om ngiat ta hen. Hih bangin ah lungdamna thu za-in lungdam a khaici hong tuhkhia mimal kim tungah zong thupha om ta hen. A lunggulhna uh tuamtuamte nangmah mah in ko ngetna sang a lamdang zaw hong pia thei ka Pasian in kitangsam na sak bangin hong kicingsak inla, na minthan nading hisak ta in. Tuni nong zawhpih hun le vaite hang lungdam hi ung. Ka neih lai uh sunkhua le nitak hunte khempeuh ah zong nangma ompihna lamdang nong ngahsak ding lunggulhin, hong Gumpa ka Topa Jesu min tawh thu ngenin na vanglian khut sungah hong ki-ap ung, a nungta kong biak uh ka Pa Pasian. Amen, amen. Lungdam ei, nitakte kimu kik ni ei, Topa thupha.